your understanding, or he went common time. Honourable Luis Waterhouse is in the house. Please come forward to the front table. Kami kau beda pololatap kata kau Moimoi mai beda mai steady at one of us kau fafita ibeki iki ya mai beki hete bile bua Sitiveni Mapapalangi, taki pa je Asi Mapapalangi. Malo mo ay hataw. Pagkakatae tayo may kapahu. Ipakalang iho taw aho. Kapapapit na isireki. Malo mo apa. Tuloy pa ang Karstina, kapapit na Sitiveni. Tuloy pa yung Ari'i ay. Tuloy pa yung Aupito ia ai kamata e tau toka ama. Aterea hawa, atati aterea hawa, nea mai hua ki o mea ana o rua, onia pinoe te pare tau kamaka. Pasi e te ako te au.
Alau mari hoeki pemulele tong kotoa fitai keiki. Omea hine tanai palestinis as pai Korea kalaisi afikau saya Faupula tataf. Omea hine minister Purea tonga to betau dia Latu ada menoa. Omea hine o fahu omea hine moi hafa luma tonga. Kata fa moi family kainga tonga kotoa pe. O tau taripe ke o tamai fa ngango aho. Pena mea mai pe, koi tau kamatai. Koi ai, siu pe watai ni, ka ke ki whaonga mai pe, i te tau wheto o niaki pe, ko hi ke lama le rei pe tau puhama i te pōni. Kai mea tau pe motolu mui mai, ko na kolawe koe pe niu ki tā katu hoi tua ka motolu he tā mui whareni, kei a tā au pito e mai te pire. Motolu e kai te pire pataha sea e tolu pe wha pe ua pe taha, i whakaata o ni te hiri kato hasea o kata a tuangi mua hasea o hi ka whaamu ki tau lama kotoa pe e whiawhini. Taimina tau ko kui pe motolu ko ia motoanga e atu e kui e hingoa e whaango hoko e hako e tamai tangata mo tamai whiwhine tamai nau tuu tamai tamai taimi e puhi e whiwkohu o koe whaamu ki ka whetonia o hi koe whahoko ki e DJ e tupu matau whasi matau tamata pe tau rokaama. Taimina tau malo mua akaitonga awhawai te koe o tōna musilawa te ngau e ai taka whatongia o e aho malo e lawa rere ina o tōna ulawa Taione malo au piti o tō tau whakatataha e whiawhi koe ni malo mua o ulawa Ari'i malo mua o tau ma mo whungo whaafofa koe ko Asteria malo ho mo whanongo e hiki sanga koe maritu a Sitiveni Fitikefu ka Loise Karstina Papalangi a ke lolo ho whatongia koe moua a ke awhi mai ke ta kāwhata i he pōpō koe lotu koe ofu a ko kore atu a pane amena ke mamahi e whiawhini pego ane ho ata, pego ane u, pego ane po tau kotoa te mata pai koa ke lau maari e whenua ke toka ringo ta kātonga ke lau maari e fie me rino mo fia fofani a tau mea mo tunga whare i kamata tomu e tau kātonga o hawa i pe ki tomu i kore me DJ tuku mai pa tau whas pa tau whaongo i pe ki tuita mai mo whawharanga ki Paula
Famalo ke DJ, famalo ke Vahine, Lotumo'oni, Ari'i Karstina kamu Sitiveni Fitikefu. Fare volana mana magatuma kami berkolok atau Fanaman Taione. Kamu tu mereka yang takau, boleh Lupepau'u, boleh bisa bersihan dah, boleh Lupepau'u family, Honourable pe halafononga. Mereka yang takau kapal besi fare kata keolama main tuan. Hati sekolah bela kendai. Akhirnya mapun mai depilih foto fare saitway bukan apa. Kalau ingin kita Mario, hafal pada depilih muat ada kalau kalau untuk berisi untuk kamar jauh kado. Kau ini betul yang kau ingat dia tu Moimoi, kamu boleh kapal musnah mai kemana fare kamu Paula mai lepas depilih muat. Tahu tari itu udah falang lagi. Security ai tidak tahu kenapa tinggal mata. Kalau Purea dia, kalau kita tahu banyak malu.
Kaya uwaki, ako kaya long walk of walk, tamay ay groom, tamay tamasi bari. Dia ano walk ako katuya siya si Pakola Paula, kaya tamay ay tahine mari. Dia ano tolu ako katuya tarita Lupe'uluiva, kaya fae ay tamasi mari. Kaya ano ako katuya minista, kaya tamay ay biwaske Latu, tafaaki fae ay tahine mari. O kiere man na hiuwao, ko hiuwao ay keke. Family tahine bari, Loise Karstina, family kanata bari, Sitiveni Fitikefu. O kiere man na Fatafehi, entertainment. Tauma frawa. O kiere hoi karakai fonua, Purea ita mai hoi sia ta kadona, mo kore peki mo tau he polu malu, ya mo kataki o tau fitonya ki frau pe frama kutu kuatu. Tau oluma frawa frawa tuya eki Tupou Ahome'e, ja Moimoi Fafalangi katoa, ai talu faavai. Ja hokat kiai, talu fitawa fahu Sitiveni Fitikefu, hokat kiai, talu ngano tolu fahu Loise Karstina. Okei, mana talu maafan. Ai Dr. Frederica ke tulima tawa kiai. Ako talu makamata, ko talu mafau si mahui ngabitoya. Ya ilo tole bai, agi fala vela betani nai. O tu mai faren, kita wihin yau, kihin hafe tahawa he boy. Ako tu e fu lo aya, apa u kai ta fitonya. Apa pede ta fitonya, o tu e ya o te ka fu o talo mai e frau sina ta ba no na ta fie ko ta ba tu be fu fa de poco. Ko ya ai tu ku mai ta ki tu mama, a kai ta wa ye ma fa da, de o tu ma fa Kita tahu apa yang popo ifai bola akon. Again, we want to thank DJ.
taikeiki, paina mea mai sa Nikolai, Pakola Mapapalangi, pari tua, Sitiveni Mapapalangi, Loise Karstina Mapapalangi. Kami taikeiki, maloilla Ari'i, Ahome'e sa Lupepau'u ja Frederica. DJ, up! Pas-pas ke bawah, pas-pas kami taikeiki, untuk Tuita lagi. Lupepau'u Tuita dengan Fatafehi Lapaha, Fatafehi ja eikin, Tupou Ahome'e, kami taikeiki, untuk Ari'i mai ke tau ala. Lupepau'u Tuita, Taione, Vahine, Fatafehi Lapaha Tuita. Vahine tata ik Palestini, Vahine ik minista, Vahine ofahu, Vahine hafalunga tonga. Aku tuju ke mea mai mokoi ku fafatapu ke lava mai ya fotua tuau kakata le makatau kamata. Oaile vai kore ki he tamui. Ko hi tukumua ke alupe mua ai tau ki programa ko fie e whanau. O kuna wanga puhi mai ai Ahome'e. O wai ki fireworks tena wanga o puhi Moimoi. Taka hiri ia te tuange lewa ka o sarine ke ne hanga kamata ui mai lewa ai tawhaki tangata mo whaiwhine o tue kamata me kaureka o hau ai pe o au ki maid of honor mo best man ya tau kamata ai pe e tau mama. Koe whenga maari e koini o nau tolu koina i mui e whailonga tu ia na tohe whareni ke kamata lewa ai fireworks katau kamata.
kole tupeke ka fonoma o kata ki fotutu mai lewa ai kamata lewa ana ui mo mahingoa holo pena mo mea o tamaiki atu e kamata mo ai ki famuna family ma faamu peke tau e langi tau kātonga o ia holo mo mea ka pe mo o eke amo toinga kai tonga ko tonga whakatefua mai ki tau kātonga koina au kore lewa lo sarine au kore ngā toka whanonga o kata ki kutu maa mai au kore lewa DJ Fasno no pe ko hika pape pe e tau ko hingoa malo bito Fui Lupe'uluiva palasi, kaya tawa mo ikifini mo tuani ke faya fatomia ko tala mo fua kakatokia. Ko corso mormore gente de contolo teria la bopaki haloteria. Ako tala mo fua kakatoke i hokui mo kote kau i fafkoeni. Ako lotu firma libe e fuha kukava ai whakahoko aki fatomia or introducing the bridal party. Oi ai, tau kamata aki pe tau little groomsmen and little flower girls, DJ, Ahome'e, Maeakafa, Sanya Soko, Mafi, Abuelita, introduce the bridal, the juniors, and the little bridal page boys, please. DJ kata ki papalu Frederica detalhe que passa kau tata talu mata kita ni Lupepau'u. Kata DJ, tahu tak pas.
Tahine Lupepau'u, o Golfa Vanore ate Faupula, ko e terere mai nei popu, per ko kima o la tecnologia, per ko Golfa Vanore ate Faupula. Let's start again. Introducing our first groomsman and bridesmaid, Pitakafa and Melanite Salama. Woo! Hey, hey, woo!
Introducing the best man for today, the brother of the groom, Bridal Jr., and the sister of the bride, Silipa Jr. Loise Karstina, Tuita, Vahine, Tupou, we welcome you to the Mapapalangi Sitiveni Karstina. Introducing the bride and groom, Mr. and Mrs. Sitiveni Mapapalangi. Moimoi. Fatafehi te ke Paula Purea, dan Salamasina. Moimoi te tele o si ta ka kafe, ta ko kole te o la ko mai. Ke na le ate ko ka ka. Famalo kalau sarine maka te fatongi mahawina koia ko ya te ka fine ko gadaki ko fe pe hade pire panda. If you find any available seat on one of the round tables, please take it. The same to the boys. If you find some available seats in one of the tables in the house, please take it. And the program will start. Lava te Ahome'e mari ki ona no foanga. Ele mau mari pe ko ia pe tau kamata ai mai. Ma fidai ke iki. Ako fa me aho. Dai paresteni ek minister a faulunga tonga. Ana dai fono pe fino fono a tonga. O ke lava mai pe o family pe kai family ko i ni tau ta fata ko to pe. A fa ke o me pare a ko ni tau po lotu pe tau ta mo ni.
Mau mari pe o mea mari kana no foanga. Me tau kapatare. Please turn on the light. For those who are taking care of the electricity in the house, please turn on all the lights. Thank you. Fatapu ki he otua mafumafi. He otua ia nene hanga o ngahi a ātama. Rak tangata he maamani koini. Otua tatau pe ia. Nene afio ia ātama kutai lata. Pane hanga o mai e solution. Ne hanga rewa o mai a iwi. Ke ne whakalata latai a ātama. I he palani hao hao ia e otua. But the rest of the Bible is history. Os mea e hongo whawhalangilangi o tau tolu kakai tonga. Tau angia langilangi mo gloria. Sā me tolu whawes walu. Tau kamata mo eiki te tau ilo oku sai. What a privilege. Ke tau kamata mo eiki. He kono o lai. Te tau ilo oku sai. Sā me teo ni manoa pe koe vesi hono no pe talamai. Ilonga ha mea ku mānawa. If there's everything brief in the world, praise the Lord, praise the Lord. Hika matanga tau kātonga ahon. O tua beia, ene finangalo ke whahoko a Sitiveni Karstina, Mapapalangi ahoni. Mea mai ango hoiki, mea mai me Palestini, kātona tau lava mai. Tau kāwhata he fia ma alari ahoni. Koi tau muan tau kātoanga, hangeu whakalawilawa ne nai. Ompe lau maria fia, me lino fe fofani, toka ringo hen. Kata wao ke tō mui e kātoanga o te asa mea ke. Asi pe lau maria koia, talang langi o tō mafi. Tapu pēr moe, whetū koula e whakololo e hau. Tahine ko Lupepau'u, Tuita Taione. Vege tahine ko Fatafehi Lapaha Tuita. Mahaloho mo lau maria, pa malo e tau mau e fiafin. Tapu ke tangdai Palestini, whai whikau saia whāpui ak tataf. Tapu he kau whai whikau sea. Tapu he kau whai whikau. Whatapu atu. He kau takiloton ko tape. O tui fue o he pangai. Whakatapu ke ongo whahu. Whakatapu ke ongo ulumotua. Whakatapu ke ongo tunga whare. Pea ka pana ke whanonga pehe sanga e whiawhini. Pea ke mea mai. Kou whia ki o whakatapu atu ka te koe. Kamata e tau kātoanga. Filipai vai whāwesi whā, mō fia i heiki, mau ai pē. I o kau toi ai atu, mō fia. Kai ke tala mai ke tau ita, kei ingo, hā moe hā, te mau pē ai lau maari e fia. Kou hingoa ko viri vai rea saulala, kou muki motua se wāniti, ke whāu hoko e tau prokalama he ahakoni. To the non-tonanga speakers, my name is Vili Vaile Saulala. I will be your master of ceremony for this very vital occasion. We are coming with a heart full of appreciative and show the support and prayers and love to Mr. and Mrs. Mapapalangi he ahakoini. Whakamore atu. Koe i kama nā te proklama, koe toi ngā te utou whakaiki ki atu pe. Ka hiri e ku whakahoha a. Te kore rewa ki he sekeitari e taio sisana Australia, whai whikau peni hala, kene kamata e tau lotu he whiawhini. Paka hiri rewa e lotu, e whakahoko he rea taritari, maha i whewheka, pia koe whakafofonga i peia, ai rea me ta whaaki tamai o e tamasi i mari. Paka hiri e whakahoko rewa rea honoua, si aosi Pakola Tupou, me ta whaaki tamai ai tahine mari. Hoko atu e pepe mo rea hono tolu, ita whai uiha, me ta whaak whae, e ta masi mari, pia tau hoko atu e pe, ke rea hono wha, ek minista, toke tāwria mua ske lātu, me ta whaak whae, e ta hine mari. Paka hiri rewa urea koia, te tau hoko atu rewa, ki he o wawe keke, pia te tuku atu e pe. Mahaloa pitu,
ko le ke sekretari ka mata tau lotu malo. Whawhetai lai ke heki, koe ahoe ni e Ahome'e, mo mawawa mo whiawhia, kau iku na aho koe ni. Ko hai haloto dai whiawhia, e onga whamiri e aho koe ni. Koe aho na whai kia e lot, kau iku na aho koe ni, kau whawhetai lai ke heki. Ko kore whamoimore, kau hipa mai pehe ni mange au maono o himi, ni mana ono himi foi vespeta, monu e, kakoha monu, e tamaua e ki o, o kutani e tau lotu, kau e tau mea koto, o keha tau mamahi, o kaha ki o tuo, aluatu o te kaka, tene kau i hono kua. O tua mafi mo ta ngata aho afio. O kumau kuno iho ao kai fonu ho mauloto he fie. Pe mo honga ia mo'oni he me au fai he afiona. Ma ki mau tolu he aho koini. Ko aho ni na fai ki ai lot. Ai onga family pe mo siasi. Pe mo kai nga ofa kotoa pe. Pe koe awhiona nā ki hanga o whakahoko e aho koe ni. Pe au kumau fia lahi, pe au kumau whawhetai, pe au kumau tuku a koloria ki he awhiona. E mau ilo whakapapau koe awhiona, o ke whakotuutu, pe au ke palani e mea kotoa pe, o whatatau ki ho whinangalo. Pe au ki kai ke ai ha mea taha e ata, pe a mehe whinangalo o he awhiona. Mau whawhetai lahi atu ki ho awhiona. Kung mauheni he aho ni pia moe hou eiki fui lupe o loto palasi. Tahine ko eiki Lupepau'u Tuita Taione mau whawheta ilahi ki he awhion. Pia moe whanau aho eiki. Mauheni pia moe minister. Mau whawheta iu mauheni pia moe tangata eiki paresteni o siasi. Mau whawheta ilahi ki he awhion. Pia moe koloa. Le rei whakafou mai hono laumari o e aho ko eni ke whanofo ake ai whamiri fo o e aho ko eni pia o mau whawheta ilahi ki he awhion mau heni pia moe kau whai whekau sea pia moe haataki loto o mau heni pia moe whamiri pia moe kahinga o whakotoa pe mau whawheta i o mau heni pia moe ongo mātua a Sitiveni Fai whekau Brian Pateris, pehe ki a kāla, pia moe whāmiri. Mau whawhetau ma hen pia mo Maeakafa, pehe ki a Siripa pia moe whāmiri. Pia moe kāinga ofa kotoa pe, pia moe kau wholau o kunau lava mai me ngai wheitu keke. O kumau heni, o kumau alolo iho ao he aho koe ni, kai whonu ho mauloto, me ite ho mauloto he fia. E mau ilo koe o tua, tari lotu ai awhiona. Pa koe o tua ai awhiona, o ku ke kau he mau mea kotoa pe. Mau whawhetai atu, koe hui koe ako eni, whakahoko ai whamiri fo o Sitiveni, pehe peki a Loise, mau whawhetai lahi ki he awhiona. Moho mau, ako naki pia mo whahino hina, whakafou mai iho se vaniti e aho koe ni e. O ki kai peto i ai ha makatuunga, I he mamani koe ni, ha mea e te whito ai, e mau ngā ue, o hape ha mea te mau whai,
te fito pe he makatunga ko kalaisi. Pea mau whawheta ilahi ai ki awhio. Tāpe kina ki ai whamiri fo au ko ni e. Pea mo langa whare fo au o ku mau roto te kato tuku ki he awhio nai. Mau tui, kai ki aha loto e tae fia he aho ko ni e. He fui kuna, pea mo ngahi whakotutu ko toa pe o ku whai e he awhio nai. Pea ku mau whawheta ilahi ai ki he awhio. Mau whamalo atu ki ho awhio. Ko hui ko e whare ko ni o ke hanga o whakaata mo ki mau tolu eiki. Whakafou mai he ongo whamiri. Mau whakawhetai atu ki ho awhio, ko hui ko e whakawhite whita. O e aho ko ni whakafou mai ia i he whamiri o e whaiwheka upa te risi pia mo kāla. Pe ka Maeakafa siripa pia mo e whamiri eiki. O ku mau whakawhetai lahi ki he awhio. O mau rotu peo hanga ki ho awhio eiki. Ke whakaata ai ofa ku whafou mai i he wharekai koe ni, pe koe kalapu koe ni e o tua. Ke ilo ai whanau a hau eiki. Pea pehe pe o tua, ke tangata ik pareste ni, pea mau tōmas mea iki mau tōlu, koe kainanga o eiki eiki. Ta ke wari taa whakataha mea toko ni mo mau sino, koe tempare tapu aho a whio eiki. Whakataha mea hai mo mālohi eiki. Ko hui koe ngai whatongia ke whakakato eiki. Mau whai ko toa pe ke langi ia e awhionai. Tuke mau puri ko toa pe ki mui. Kai tuku ki kei ai pe ai awhion. Pea kei o e pe langi. Pea moe koloria o tae ngata pea tae ngata. Koe mau lotia moe mau whawhita. Mau whai ko toa pe ho hua whaho alo ko si sukalais. Ka koko e pe ho mau whamo ui. Amen. Malo bit. Whawhitai lahi keiki. Whamalo ke sekei tari, e tau siso Australia, whai whikau Penhala. Whawhalangilangi, mo tau tolko toa pe ko ata e te pire, ke mau e mea toko ni. Kai hoko atu e pe tau Pakola Mapapalangi. Whenga maari lewa ko ni, ko gore ki a waha i whewheka, ke ne whai pea e rea tari. Ta ko tui ko e rea whakawhisi e pe ia. Pea mo whawhonga e pe, e rea e whamiri tamai ko ia, a Sitiveni Mapapalangi. Takahiri ia ko kore at ke siausi Pakola Tupou. Whawhonga e me he tamai e tahine mari ke teu mai e tu a koia a wai whewheka. Tupou. Ai atu he hala o tānea. Tapu ki he awhia tua mawhi ho tau lotonga. Tapu ki he fui lupe o loto tatau. O ku tau mea heni, ke whakalangi i, a ki kātoa ngatu a ko eni. Patapatu tahine Lupepau'u. Hange, ko rea ko e motu a where mea, ko ware ho mau roto, mau wakai atu ke he feitu una. Ka tuku pe mua ke u whakakata te whatongia ko o mai ki he motua ko eni. Ke u whai a rea tari, pe te u whai ai pepe mo e rea a tangata mari. Ke whakamore na whai ko whakamata tua, ko hoko ua, ha rea e taha. Ke whakamore ala e wheitu una, ko honge tangata e kai ngā, ka tau toki whakalawalawa ki whare lotu. Ko aho ni ko aho beia o e fia. Ko aho ia koe ni ko kia hataha ia, o kuto tonu ki ua ia i hataha, e loto mamahi he aho koe ni.
Ka koe hao loto mamahi pe moone lau koe fin motua where mea. Au ko tangi ki a koe. Aho ia koe nipa koe api a koe ni koe api a oe fia. O kou fia lahi he ahoni. Ke tamaiki o loto tatau. Ko fase peau o whanga tapu. A fuhia mai a kau peau o kafu he hoa tāko eni. Pea lau kau whare lava ai he peau o wha. Pea whehui i whakanaua ko hana e uhinga. Ko tautua ai hau eiki sa taloto whare tua. Ka tāna ki tuunga ki he ako o kuhala he laukonga. Ka tāna ki tuunga e lotu ko e menipe. Ka hongia ki he feituuna ko whatongia e ko laukau whare lava ai. Ko taritari loto mawhana. Ai feituuna e ke mea mai o whakalangi. E ki loto whare tua. Ako hai e hataha, ha loto e tae whiawhia. He ko me ite loto tatau. Ko tau kafu he peau. Peau tau whangatapu. He naua o e nau o wha. Tau lau tāpua ki ai he ahoni. Whakahoko mai pētahi mea mai. Peo nofo whakautua peo whakaukau. Koe hānai ha uhinga. Koe motuani ko hoku tuunga ko ngata umu pe hufanga he whakatapu. Ko hoku tuunga ke he feituuna koe tariangi pe. Ka keka tutuuni ke hopo ki hala whai ha mea. Ke mawai a ho fia. Ko pau ke whai he motua koe ni. Ke hepe. Ke lava mea ko ke mea ki ai. Ho mea mai. Ke he kuki mari tuani. Mea bea ku hanga lave i. Na mau lotua. Ta ue ne ua e mau lotua ke mea mai. Te mau mea mai. Na ko tari loto e o tua. Ko mea maa whare lahi. Ko te haha mea te uto lau kawai. Ko kafu e fisi naua e peau. Peau tau whangatapu. He ofa e feituuna. Ka tau whakawhetai ki he o tua mafi. E me whakakoloa. Ka tau anga be, e whai tāpukina e feituuna. Whai mai me langina sa mo tāpuaki. I he ko e nipia mo kaha. E mui atu ho mo takawhalu. Ai ofa e o tua. Oua na ngata he. Ho mo mea holo, ho mo kakai. He ku mau lau tāpuaki. Lau monu. Ho mau mea mai. O whakakoloa e ka inga. Paku mau whawhetai ai. Ko kawenga rea o e ahodi. Ki u whawhawhongai. Ai tangata mari he ahoni. Ko e whiape. E kaha kawenga rea ia. Ka pau. Te hanga tufi mai ha kawenga rea. Te whakakakatoa ke whakahohaa o e ahoni. Ka uwhenga ki he wholofola. Mone himi koe. Ai motua koe me veitongo. Si sulami he o tua. Nā ke tāi hoku tua.
Pea pehe lau himia o ahoni. Ka tuku pe ke tau lue pe he tau fia ke tuha mo tau he koe aho en pe nia o e fia. Whakamore atu ke he feituna. Koe ke kakato hoku whatongia. Ka tuku pe mua he o tua mafi. Ke whai anu sa mo tāpuaki mo whakakoloa. E whemea ake o kumo whea. Ta te whakafonu ho mo ngahi ai anga mea. Ka uho aki ai ofa. Ka uho aki a whi ofa ni. Pia lawai ho mo tāpuaki. Ho mo ofa ki ho mo kakai. Ho mo mea mai. Kai mapuke ho mau lota tuani. E mau fia. Ko whatongia bea mo tuani o wahai whewheka. Kere ohi ha mea te mo mea ai. Ako ahoni ko ahoi nia fia wahai whewheka. Ho mo mea mai. Whakamore atu. Ke wheitona. Tu pe mua ke fia ka ina. Ka mo mea pe. Ko whepe hanonga tanga. Ka me ite loto tatau. Ka mau e kresi. Ka mo tāpua ke ahoni. Le vai whaoha ka tatau atu. Tai fasito papalo ke mai te feka ni ko le a ko ne pako o ko le te peki te a hoko ko le a e ta mai e ni mari ya o si Pakola Paula ki fast no bene tu wat ko ni ko le ke to ta ko ni lava mai mo ko hi ka fa ga to e tau te a hoko taka hiria ko le peki ek minister so ka ta bra mi waske Latu ke muy me pe tua ale a ko ta ko ni palo Kai mi tadau ku tau ki tari ki tau tahi whahako ea. O whakahoko mai mi he peito. O whakatapu ka holo pe mea e o tamaiki. O mau re reipe. He koe main course e toki tuange mai he hawhi ai balu. Whitu tō noa e toki tuange mai ai e tau main course. Mau re reipe mea kona he te pire. Ka oa nā pulahi te ria nā o mai e mea e tau tari ki ai. Kia peki te lava. Whenga mai reo ko ni tuange rea mai ki tō ta siaosi Pakola Tupou palo. Kore ke uwhanga atu he tala malu e whanua pia moe lotu. Ko os whai hono ao whaki whale lotu. E ko tau lava mai he ahoni ki heni. Kore ke malu atu ai. Eiki Lupepau'u, Tuita, Taione. Ai Mae tahine ko Fatafehi o Lapaha. Ko kore whakamore atu. Koe waka inia ku whakautua. Koe waka he ko toho uta. Tuku pe mua ke whakafofonga i atu e whine motua mari koe o e ahoni. Harea mene tangata e gisi asu Maeakafa. Koe kia harea whiunga iga. Koe rea pe iga e whakamalo mo e whakawhita. Whakawhita i ki he otua. Hene taura maha o maa tau tolu. Whaiha whakotutu maari e. Ane whakakoloa e aho. Kei lau maari e whaituna ka kia whaitau lalo. Mo mea mai ke whakalangi ai si maritua e whine motua koeni. O koe rea motu mono teunga koe whakahapai. O kou hufanga atuai. Tala he o kwhaunga me malaelahi ko uiha. Kai apa ngofua ke whai atu si whatongiani. Maloho mo manatu ki whai toka. Kai a whea e whakawhetua ai ki whine motua koeni. Maloho mo ofa he mata motua ngā ne.
si siau si Maeakafa. Ko aho ni maulangi ia. Ka kai ko hatangai talai hanga mai. Ko me aku mahino he anga no fo iPhone wa. O mahino beia. Ka ko hu fanga atu ki nau tolu. Ku tatoka he malai lahi uiha. Tuku ke si hu fanga atu he hon. Atu ai faka malo ke fe tuna. Malo e afea si faka. Ho ha tu agon. Faka malo atu fo ki hen ke tangata ik palestini o siasi. Uyaki, tatafu. Malo e koloa na tau ina si ai fale lotu. Mahuinga e makatuunga. Faya e fare e ongo miamari o e ahoni. Kako e mooni e mahoni. Nongo tau takitaha e funga waka. Kau tau taha pehe makatuunga ko sisu. Oia kune fai ho tau whakakoloa. O whaatu heni ke whamiri o e tangata mari. Pehe ke whamiri o Maeakafa, kau masirip. Malo no teu i mono moi i o aho. Bako ngari tangata e aho. Ngari tangata he ko mea heni o tamaigi. Ke whakalangi mo whakakoloa ai aho katoa ngani. O ko o whaatu kia ki motolu si kai ngā o whakatoa be. O whaatu kia Loise. Loise malo o lama mai mi Amerika. Whakakakato si whatongia ke whanau ho tuonga ane. Malo e ofa bea malo si o afe mai. O whaatu kia ki motolu si kai ngā o whakatoa be. Si kai ngā mei hapai. Ha taha beu kai ke ulavei. Whakawhetai ho mo ulava mai. O whaatu kia ki motolu pe verewa e malanga tua whaatu. Whamalo kia siasi Pakola Paula. A whonga e mai ta whakta mai ko ia e taine mari. Whenga marilo ko nide ta hoko te pe ki he rea hoko. Eiki minister, to ke tāwhia mua ske Latu. Pakahiri re vai ia, teu mai nau tolu o kunau kaunga ki ai e whatongia koe keke. Pakahere wa taha te wherea maa whana, ko o lava mbe anai ho ta olunga, pake rea i pe pato whai po ta olunga ho ofa. Whenga marilo ko ni, minister, malo. Kore ke u whakatapea moe a whio ai o tua i ho tau lotolotonga. Whakatapu ki he tulutulu mafua o e api ko mahina whekite. Eiki Sālote, Lupepau'u Tuita Taione. Ka pehe ki he tahine ko eiki. Fatafehi o Lapaha tui. Tāpu pea mo Tupou Ahome'e mo ho eiki. Whakatapu ke tangata i Palestini. O e sias toka i kolo, whaapuia ki tatafu, kai pehe ki haa whakalunga tonga. Pako kore ke uwhanga he tala whakatapu, ko osio no au whaki me he pangai ko eni, ka ata o motuani ke whakahoha. E maka tariuku, kai pehe ki ia katoa ki whetu pongpongi. Koe aho ni ia mahino no tala, he koe aho o e ware ia tama, koe aho o e tama, tu he whae. Pea mooni re vai e lau ko e punake. Koe haha e tatau ko haa e tuha. Ai fia ene tu mounga. Hangoe rire o talamuka maanu. Ai matawai mapuna. Pea koe matawai a koe au mapuna puna he ahoni. O kune whakatata hai ko toa ki tau tolu. I he aho whakakoloa koen. Ko tau situa me Taione mo malanga whakaike aho. Pakorea e motuani, he kai ke wala ke wakonaki, he ku ikai ko hataula e ki au. Ka tupe mua, ke whakafofonga atu, ai si whae tua, a Loise, a Siripa, pe a mohono whamiri. Koe ke hatu ngarea, ke whaea whakahoha. Ka koe ki mua pe a hoko aterea, ko ku wakai atu ki he, ka inga tonga e nau te fua, i he whareni, pia ku wake e maafana. Koe motuani koe tau kupe ne a whio, koe minister whiwhakatau aki, pia moe langa whakalakalaka whakaekonomika a tonga. Kai pehe ki he potu ngau e taki mamata. Pia ku wakai atu ki ho tau ka inga tonga he ni, o kou whie puke whainga maari e koe ni, pia toki hoko ate ki whakahohaa, ke o atu ha whakamalo ke tiki moutolu. Kono inga koe ofa moe manatu, ko mo ke whaianga ko tau ki whanua ki tonga. Wai taanga fisi mua, ai tu i ua, mai moa o iloa koe pansesi. Pau pehe konga taanga koe ni. Ko toka te rine o ofa, ka wā mama o bea tupulaki.
O ko whawhonga te whakamālolo to honga ia ke te ki mōtō whawhonga te paremia. Kai pehe ke Purea ngatonga o mō kei ofange. O whai ko tau ki whonua lava, ke kei mō ui ai ho mō ngai whamiri, mō whangatoko ua, ho mō whangatoko whawhine. Pane ongo nā tāku koe kātoanga nia, koe kātoanga māri. Ka kou puke whainga māri e koe ni ke whawhonga tai pe. Pea moe fie he mātā, ai tokolahi o tau kāinga tonga. O ku mou whakapaea he whonuani. Ka kuhange koe taanga na kulawe ki ai koe toka terine o wha koe wā mama o ange o mou no fo koe tupulaki angia ho mou ofu ki tonga. Kai whoki mai mua ke kaweinga he o e ahoni o kutoi pehe mo e kupu o e mai mua fis mua koe ni. Aia ko kuhinga tuen ke hongo tamai ke o naua e ahoni. Aia o pehe pe koe tonu mo'oni o e ofaia ke hu mataniwa e pekia. Koe aho ni ia. Koe aho e warea tama. Koe aho e tama. Ae. O ko whawhonga pea siripa. Kai pehe ke whamiri. Kai ke ngalo si halamanga no. Ai api ko vai hoi. Se i o repu haa kai pehe ke i o mataho. Whawhonga ta talakai. Atu i vai hoi. Kai pehe ke a fotu e talamonu mo e ofa ka te koe Loise. I he aho whakakoloa koe ni, kua ke au sia. Koe ke hako nā kia te nau o mai, koe ofa mai pe, pe me ngahi whangatupu a, ai ngahi mātanga. Koe mea pe tā uilo iai, ho whae, koe hau me he whamiri, koe whamiri unau mo ui ake e lotu. Tu au mai aho whangawhae tangata koe kau whai whekau. Koe toe peni e eiki minista mālolo, ko sion sing tā zaulala, koe ne toki Lotumo'oni pe ia. Ko ne toki Lotumo'oni, pa ko toki katoa e tupeki he whala. Ko ne toki kakato ia, ai whatongia. O ko fie lahi ko uhinga ko e ahoni, ku eiksia e pangai ko e nip. Pea koe ke Purea he motuani, ka ko whawhonga pe, ai whamiri tua o siripa, ai ofa ke tiki mautolu seu, ke nasi ingalo, ai makahoko walu. Kai pehe ke ngai tunga atau tupu mei ai. Tau mau whatawangi o tua o hange koe ako naki mo tō kaki na e whakahoko he tangata ke paisini e ahoni. Koe makatuunga o langa, ke langa i ha makatuunga o lerei, langa ha makatuunga na e palani, langa ha makatuunga o kutumutumu ai a sisu klaisi. Koe au pehe ai ki rea nou mo e whakahoha mo e talamonu atu ki a teki moua, whatawangi o tua, ke ne kei toka maari e ne keresi, whakapulupulu aki moua. Te whakaose ki whakahohaani. Ua e mau ki taanga me halamanga ono. Pea ko hingoa ki taanga koe ni koe halamanga ono. Pea kono whakaose e ves whakaose pehe mai. Ilo toko taha, ilo kotoa pehe ki taanga koe ni e herei mātua kotoa o unau i he wharen. Pea hange koe whakahoha koe rea na e whai he whai whikausea wawau e paterisi Mapapalangi ko ilo lerei e paterisi. Ai anga hono tau he kainga, pe mo e toonga koe awawau. Nai whai ki pōlotu, ai sias tokai koloi rei mātua e halamanga ono. Pe ko hiri koe pōlotu, pe whakahoha ai, rea, ai taha, o e kauti koni a paterisi. Pe ko hiri pe koe e whakahoha ai motua, pe whakamao bo, pe whai whikasia pene pe. Ko ne ngata he ahoni, na toi akatoanga e siasi parea harei mātua. Koe na tūla whoki ho mau kāinga eiki Lupepau'u ka pehe ke Fatafehi. O koe pehe ho mau rea ia o mau tō merei mātua. Koe pehe atu koe ke hau alu ia. Pehe atu koe ke tau tuki lalo, tu ia ki olunga. Loise, ka pehe ke Sitiveni. Ai e talanga fua ke tatau, koe mongahi ako naki ai wholofola, ai nai tō kaki ke tiki mou hai ahoni. Kai whoki mai ke ki tāngau pehe, hono whakaosi, pia whakamore pete tahine Lupepau'u kai pehe ki a Fatafehi, na ngari whakatua, kaku pehe kutupai mai tia lo se hina. Alua koe o whaiteria, kai tuku ke ufua ho hia, ke mahino koe o wha aku huluia. Koe aku pehe ai whakaosi atu pe Loise, ai whangi taanga mo e muno muna me ngai o tu whanga, kai pehe ngai o tu mātanga, koe halamanga ono mo se o repu haa, a vai hoi, kai ke ngalo si maka hoko walu, whakamuno muno e pe te koe, alu o whaiteria, kai a o hia Sitiveni,
tuku mai ke ufua e au hia Loise ke mahino koe o whaia o kuhuluia whakatawange o tua ke toka ringo ringo ne merino e kātoanga o kutau whakahoko he whiaf koe ni o hange koe whakatoanga nei whai i kena i kāreri ke hirio pe tumutumu a Sihova he mea kotoa lewe lewe malanga kau tatau atu. Whamarolahi ki Heik Minista, ko hiko hirea mai koloa ko tō i he hoa koe ni. O kore tūrewa ki anau toloko o kuna u toa ngā i koe o wawe keke ki mō kātaki. Te o kore ke DJ ki ne tāma ki whasno no apita. Ia mō lava mai mua ko hiko alupea taimi. DJ, malo.
Oika ngahi whawhiawhia mo whai si tau whewhiti. Koutu e hawhene walu, mai kore mai i whemau hata heke tū ki oruma. Matoro rea mo whawharangami ka tāne ki whatongia tua koini. Whemau e nau tolu ke tau koto ki lau, ka e hūma e rewa e kau tuwha mea koini mea ngata whaaki. Oia koe kore atu e ki tau whea DJ, e koe ne tā mea whasia ko tau te hoskola kono, oia ki taitaimi pe DJ, ka e tuwha mai rewa koini mwhau, a koe kore atu pe mukata tāna nofu ke mana whau, ka e tuwha koe whawe taha, koe hopo atu ea e tau Pakola Mapapalangi. Malo. O tui ko mau Ari'i mai e te pire mua. Ko kore piki loto whare.
e a o tupe tuai mai e vave mai ka e a o tupe whenga mare ko ni ko whaampe mua ki acknowledge pe e toko taha ko ni maho inga pe e whine muri ko ni te tautu i mua ko Loise Waterhouse toko taha ni he taimi nei hoko ai e tau maama ko e nei hoko i tonga whakatamaki ko e tsunami pe mai mo ngā whi kai toko taha ko ni he anga rea i e ngai mea lahi behind the scene o toko ni lahi atu ai e Purea Australia ki o tau kai ngā i tonga Tako loto big acknowledge Honourable Loise Waterhouse. We just want to thank you for everything. Please bring a big round of applause. Thank you for your make available of your time attending the wedding tonight. But I just share with the guest of the work, the vital work you have done behind the scene in contribution to the incident was happening in Tonga, especially the tsunami and the earthquake. So please, may the good Lord give you a heart full of love and continue your support to the island kingdom of Tonga. Malo abito. Kore ke tau te paspas ko toa pe ke toko taha koe ni. Ka ku mahino i lele ia e toke taha sas Maeakafa. Ka koe uhinga ia nene si whakawhi i mai e toko taha koe ni ka inga Tonga. Ka uhi koe muri koe ni, ka ku ofa, ka koe toko taha e ku ofa angi ka tau whanua. Na e lawe ane nai he minister ai whewhine Mario Ahome'e o Tupou i he whaamiri e whito ko ne whanga whae tangata o kunau kau i whatongi e Lotu. Ta koe mooni e mooni. Ka kou whaamu peke te tō e ongo tamaiki whawhalanglangi. Koe tamasi Mario Ahome'e. Koe ne tangata e ki koe whaiwhikau sea ia, ai lolo halai walu, whaiwhikau paterisi Mapapalangi. Koe ne Angolo, na ne whahoko ko ia, ai marihe aho koe ni, whaiwhikau o tuhiwa Mapapalangi, koe whaiwhikau sea ia o Amerika. O te iai mai ne Angolo, o whaiwhikau pesake Mapapalangi, ne ongo o glotonga i Tonga ia, aia ko e ku whakalawe o ngā tamaiki whawhalanglang, o ku i kai ko Karstina beia, o ku tupu he whamiri Lotu. To e kau pe ai pa me toko taha koe ni, ko Sitiveni Mapapalangi. Pa koe ku lawe i atu ki hono fofonga, o ku mata, tene muia pe hala, ai kau tangata eiki. Whawhetai ki eiki Sitiveni Mapapalangi. Pa e ahoni rewa, o tau family Lotu pe. Mari Lotu, family Lotu. Pia koe mea kotoa pe hange koe koe weinga, pia mea koe naki, nai tuku mai me Taione aha koe ni. Langa kotoa pe he makatunga ko kalais. Pia hoko atu e mea manake reiki he kahau. Kei taimi tatau pe, o kei tuwha mai pe. Kei tuwha mai pe tau mea toko ni. Kahani ihi o ku keke fuwhe mao i ko ia e mea toko ni. Te ukore ke DJ, to ki tātā mai ngā ki whasi waweange whasi koe ne nai. Pakapau ke whainga maari e koe, pake lava mai pe koe, koe whakaholo ilo pe. Ko himo tari ko ne mau maari e pe, no tuwha koe main course, tau hoko te pere toke wau e keke, he ku alo pe taimi, DJ.
ro tonga ngaholo pe tufa e kau tangata me kau fefine. Peka atu ku ngari wahani ko o vai be falaka e tufa ki hiki ni ma ke pe. Ki hiki ni ma ke pe o signal o atu kana utolo tufa to ngahi me atoko ni fa ko ni ko hiki ke si mau hai mo malo. Ya ko ne taimi pe o tui ko faunga tu le vai kana utolo to ngai ke tau te le va ka kamata wa ko ya malo pito. Whaonga tupe ki he whanau punga talabou. Kapako si mau ha mo aitemi a moutol. Pia mo kataki moto hu mai rewa ke whakawa mapa pe. Ka me whakaholo ilo pe. Whanau e punga talabou. Kapako ngari mau ha mo aitemi a. Losou pe koe tā papa pe koe tā mea uhila. O tui e whutokoni a pito kina hu mai moto taimin. Koe hi ke hoko te pe. Ai Pakola malo. Io che tocanai, Purea na ato. Tolo se de novo, o te lau kosi o toe mani. Si e te whakamani mani, e kakalata taulana. Kupunga mataliki, Boke malama whakatuputupulani. Si oto papai, hei lalaina e whetaulati. He oka tuta, pena ture ma'awa ma'ulai. Whakamani mani, e kakalata taulana. Kupunga mataliki, boke malama whakatuputupulani. Si oto papai, hei lalaina e whetaulati. He oka tuta, pena ture ma'awa ma'ulai. Si afine nui, e taulana mei e lolo. Malo. O tui wala tonga tufa atuen kana utolo ko ku teke au kia e unga himea tokoni koine ku lava holo me kau tangata kau fefine ako e kore. Na utolo ko ku ton kau ngā tonu mai ke whatongia koe o wau e keke. A paurewa ko ke lava lerei, teo ke mei lava lerei, ka more, teo mua ngā tōta, e teo mai here, huhu moe hāfua ngai mea ngāue, te mao ke lava pe sio atu o tufa e tau ngahi, mea koni tufa, ka tau hoko atu ai pe. O alu pe taimi, kai ngā tonga, na fuwhe mao bito pe tau whetokoni ake. O ia koe lava lerei pia mou tō kau ngā tonu ki heni. Ya mo tataha mo toli ke whai ko no kia ke pa teu lewa ko ne osi pe ko mau sia tu pe ko ngari ko meri hono tofa holo unga hi lau ko ni ko tau kamata tau tolo malo apito Oni e lolo a hala e malu
se ova va una atelau Misi hei lala ohi vavalu Kakalani Ko si ete tukunga manatu No ngai e lotoni Kisi o folau O fasi fua tale fusi Ma pe folau a universi Fua kavakua Sila ii si aku lotoni Li ekina si I api masani Ogo si I paea imuli Tofa soi fua kupai Paradisi Ko hiko taimi ko valuen. Pe ke fai pe ai tufa, pe ke ngofu pe ki nau takai ke a watu ke tau makona no ko to pe hufanga fkatapu. Fanga mari le ko ni te to kamanto o wa ke pa te Fatafehi mai le mai Ahome'e mari. Sitiveni Loise Karstina ke molava mai le mo ke tofio mo ke. Pe ko ne kamata ia to wau, ko kore re kana to ka nga tonu ki ai. Ke tau hoko to pe ko valuen. Tai me pagi fasi lava mai pe Ahome'e mari. Kore ke tau pas ko to abe. Fa fetai ki iki tau au mai ke mo menit ko ni. Ko teu a Sitiveni pa Loise. Ke tofi ena keke Ahome'e fa fetai ki iki. Bring tears to your eyes. Teu mai pe kau faita. Teu mai pe kau faita ke mahalai atalere. Lava mai ka Sitiveni mo Karstina. I'll give you hope. Keeping your faith when it's gone. The one you should call. Was standing there all alone. Mapeta iki Sitiveni mo Loise. Fope, mana iki mai pe. Sitiveni mo Karstina, amana ken ke tofi ho bokeke. Wa ko na ki bene fai Taione. Ko tau fare e langa makatunga ko kalais. E hua fa e ko Jesu kalais. O fa o tua ko na mari mari oni. Tofi ho bokeke. Ko na ba. Quasi ko do mai ki ai.
Pakola Mapapalangi. Pakola Mapapalangi. Now we're going to go to the toast and night. Now we're going to spend it. I okay, no, everybody do from a beer or what we find. I'm not getting the Karstina from Sitiveni. Malo, pas ko daw yan. Say bigger white, especially the north end. But the white end ay. Again, Paula ba rin ito? Mula ba ito at yung Fala? Ay Ahome'e ba na ito Fala ito itong programa? Hoy kukore. Kaya kifo yung mga ako niyo. Sige kapit ko. Hoy, Faupula mo lang be. Kami mo lang yung tono no ang fafalang lang. Hoy kukore ke ang fahu. O kataki mai. Mola ba mai mo ke aha mo imista. Mo tahan. Aga hilia na naulavat mo kay atare ba ke famolele ta prokalapa. E alu be taimi. Hoy ai ang fa. Kami mo mola ba mai mo taimi. Kori tau pas ko toa mai ki ongo Fahu Karstina, peke Fahu ko ia Sitiveni Mapapalangi. Taimi ta tau peko ston ke tu mau pe tau ngahi kau pe fine. Taku kore pe mo fatonga mai ki foi maha ko ni. Ko e fa si u vanga fatapu. E lava peke mau e tau Pakola Mapapalangi. O de foi huma hata he ia ko kaureka. Atu ke lele tau Pakola Mapapalangi. Pe o e mere ai mai ukeke ko ni. Oku ibu ani. Toi ki pas mai ke kau Fahu. Sitiveni pape he Karstina. Pe ai pe e nau laita. Ahili le vai a nau lavat nau tolia kilalo. Ai hoko tu leva ki nau tolu. He wa wa keke. Taha ua tolu. One more time. 3, 2, 1. Follow. Pas kato mai gai. Mo lavat lino kilalo. Malo abito Karstina, malo abito Sitiveni, malo abito Maeakafa. Yo fuaking leva ki tota hakon ko vatis, tene ha fa hoko tu leva, ai wa ko yo tau keke malo abito. Tupou mo afio ai o tua mafi o ko ona e mea ko toa pe i he universi pe ako hono huelo koula o ku tau mamangi ai whakatulo watu ki loto tatau ki he fui lupe o ko kei kapapuna ko heila la tangtang o loto palasi ko A1 io ko tā katoa o Frederica ki Sālote Lupepau'u Salamasina Purea Vahine Ari'i o ya ko foto mai ko umasan o to o ha mo poko imata
I ho whakaofa. Ka tuku mua ke uhuwhanga. Ka ata mo au ke whae whatongia o e whae. Ka tak whakamore ka tuku pe ke whakahoko atu ai whine motua o ko whakahoha. Ko whine motua o whakahoha ko kuo wa tisi to iata Vahine Saulala. Ko whine motua au ai tangata eiki la hei taha. Ko tangata eiki whaiwhikau ko ne pekia ko vili Vahine Saulala. Ko tangata la hei taha ia he whanau Saulala. Pea ko e ku whae ko whine motu i pui pe ai wheito ona alo te ane whispau. Ko tongia e whatongia ka ko whine motu a pui pe au e whine ko ona e aho. Ka iai ha tō whatongia e ta e whiunga mo e wheito ona. Ko mautuhu ki he umata. O ke mea mai o whakalangi e mau katoanga tua mo masiva. Ka ke manatu ko e tua pe au. Pa te wanga whakatua pe. Pe au ke mea i pe ko kai ngā. O kui ai pe honau whahi ngānga. Ka e ua mua e lolo wa ai whetu ona. He nau tori kakala pe me hala mga ano. Mo loto vai hoi ke tari aki ai whetu ona. A lou o e o mata aho. Sei o le puha me api ko hila ki tapana. O ket koula o esi ko pae wa. Le mai le lau momo e funga Taione. Pe au full stop. He fu wahi ko tapu ke toi eke. O winu e fisi inaua. Kau hopo ma angata. Ko kau waha mai ke kontineniti. He o kui heni ho ofa anga. Ke whakarekesi. Ai whi ofa aki e pia silai mo he tohitongi i hoku mafu. Ke toku veteki pe me i tāniti. Kai harea e talaki tua. Ko hūwhanga he tala malu e whanua. Pea ka iai harea e he. Ko hūwhanga i he malu o e rupe. Ko e whinanga ai whangawhae masiva. A Loise Karstina, Maeakafa, Pakola Mapapalangi. Ko i keke whakalangi. O kuhiki aki ia, ai whala tolungo fulu, tolungo kumi, katak whamore more. Whala wango kumi, awhi ake whātu walu. Whakamolu ake ai whihu lau te au, mo katol ki vai ko katoalo. Pea fungani aki, a hono kie. Pea kuai mo hono sila. Ko koloa ko toa ia, o tahine whakalangi e aho, eiki Lupepau'u. Tama haki fas. Oh yeah, oh yeah.
Moimoi ku kaumawe. Mauto e lava ke peki o luma, o tauhi e koloa, ai fui Lupe Lotopalasi. Kai atai panai. Kato tau sawala kona, whana ki sawala ko tau pemo, mau le bakia. Ko keke hono hoko. O hiki a kia ai whala ua ngakuma. Ao kia kia ai whaari kālu. Whamoro ai ke whiwhat whā. Te wei hono kato ni vai ko katoala. Te wei hono no sira. Ko kolo ai a re ka hene. Ko eipi Fatafehi a Lapaha. Mai mai Lupepau'u o Paula. Koikole makatali ke omi hapasi ke wanga whakatua kai whakahongo atu si whatongia i he whahu me whaamiri o whaan o ki whine motu amari ke a te he ki tangata e pareste. Tama nafasi kaili ke tuko ni kuona Best
ko atu ki ai. O hiki a kia ai whala wa o. Ao fia ke wha tu walu, whakamuru a ke whiwhai wha. Pia mohono ka tu walu, pia mohono sira. O hiki ia ko kolo ai a Tupou Ahome'e. Moimoi mai ki ka Salamasina ko ko ni ko ka ka. Ko ke hono hoko o piki aki ai fala tolma ku. Ao te ke fa tu ba. O buia e fi fa mono ka to te ya mono sira. Ko kolo ai ai tangata eiki Presidente Siasto Pakola e Kalaisi, so saya Faupula Fatafehi. Mukatak Honourable. Manando mabego e mali me kawinado. O alfa ka hei ba alfa ka fa. Ko me ai ko na ko to mi ke ko ni ai. To mi ai ko alo to website ni. Ko foi que ai mo me amari. E to do mi ke fai mo we be ya. Ka ne o mo. Tau ia ki mo me amari na ki foi que. Yo se tau ta me hene na ki. Tanto que cai leva na que foi que tá me que ko ke hono hoko o hiki aki e whala wao kum. Ao whea ke wha kuwai o kuai mono whitwhat wha pia mohono kato tēru, pia mono sira. Ko
Koe koloa ia ai whaiwhikau na ni whakahoko ko ngā nite ai o mātu a mari ko whaiwhikau ko hira mā Papalangi. Loise Karstina Maeakafa Pakola Mapapalangi ko Fefine ko Loise Pakola. Koitenge Honourable. O piti ai kia, ai whala wa mokumi, au fi ake fuatana to kauanoa. O wiai mo fiku whaiwhara, kia mono katoana. Ko koloa ia o koto o ri mātua. Ka wihena no whafafonga, a einu star kalauni, ko te tā Miriami Vaskera atu. Ko koloa koe ni, o fuat ki atuia, ko whariki e moto ka, o e pere ki motu ako fotu, fuat ia na tahine ko Lupepau'u.
Purea tong. Kokoloa Honourable. Koi whala wa oku. Kamai. Koi whala wa oku, ao se ke whātu wālo, ukwado whāta mana katote. Koi koloi a whai whakau sea, Australia. Kosko di Latu kata kamu. Kokoloa Honourable o pikia ko whala wa Moimoi au fi ake whatanga toka wanoa kwa whatua mareni na katotene. Kokoloa ia aspetani aisias Australia pensimanau. Kau katakan tempe, posisi kau dia panai, kau pikir nanti kau kata begini, mana tahu nanti. Kau keluar Honourable, kau salah orang hukum, awak saya kesal tuan, kau sifat dan menurut tem. Obrigia, Maeakafa, Sitiveni Fitikefu, Maeakafa. Pakola Karstina,
ai ko veilala ha whatonga. Ko koloa no ko ko whala ua wau kumi au whiake whaatu walo me whaatwhata manu kato tewe. O whaakia me whaifekau ko toe tā Piriani takau. Loise Karstina, Maeakafa, Pakola Mapapalangi. Ko whātuanu, whamolu aki e whihu lau te au, whungania ke ki. Ko hono wala Sālote, ko whātuanu, whamolu aki e whihu whatuwha. Ko hono wala kai, ko whātuanu, whamolu aki e whihu whatuwha. Pe hono wala mautohi, ko whātuanu, whamolu aki
ai fiu mai fa. Koe whala tō mō kōmi, whala pāonga wā kōmi e hira, whala whiho wā kōmi e hango fōru. Awhia kia e whātu ai. Whakatā kotoa ai mohe ngā te moe wala, o whuani kotoa ia ma ai whaere, ko Karolaini Mapapalangi.
ia a foto. Ke fefine ko ia, na e hahe fefine, hahe tanai. O pehe hono lea. Kai ha tala, kai ha sola e tala, ta hake ki liku, alo mamai. Kono e wānato e me hala o hala kaka pe kakana. Ka foto a e kono mama, e koe taka hine roto whina. Kai ha whina, koe mate anga. Lewa he hoku whatongia, kau whoki au ki api ko loto haa ano, o taru whekau ki e ki i Lupe tua whātu. Bukata ki ala o ki toa tua i pe ngahi ngafi ngahi koloa koe nau kui he pangai kai ata ki hoko atu e tau programa. E programa hoko lewa te tau hoko ki ai, whamore more. O lawe i pe Paula e taimi, au sai pe koe po whalai te. Koe programa hoko te tau hoko ki ai, ka hiri lewa hano whakatata ki manafa koe ni, a te te kore pe ki a Sitiveni Karstina, ki mo lawa mai lewa whai hoko tau o lunga. Me whai hoko e talunga ko ia, pia e lawa i pe me whatongia ko ia. Pia ka hiri lewa ia. O tuki kore whamorimore pe ke hou eiki Tupou Ahome'e, e kamata pe e tau whakame i te. Pia toki Moimoi mai ai e talunga e ongo whahu, pia tau toki Moimoi kotoa pe, pia koutui ko e tau lue atu ai pe, ke whakaoskose e tau kātoa mai ākoini. Kore ke DJ ki tāna gafas, e whakatata ke ungahi koloa ni loto, o hore rewa ke o mea mari ki mo lawa mai ke whahoko o first dance. Paula. Yeah.
puha i nina ko i loto, aia ko e whai ki whanako. Pea ko i ki tala teu pe ia, ki he tau alunga e whahoko mo mea maari. Pea anga pehen lewa, i kamata pe Karstina mo Sitiveni, pea lotona pe whasi, e hako mai lewa Maeakafa, o na hoko atu ne tālunga pe mo e tahine maari o Karstina. Kore lewa pe ki he whae ko ia Sitiveni, pea kapau ki whenga maari e sikalo, ata hape kau whae, pea ata hape ki whauwhonga mai. Pea kone ospe ko ia, kore mai he whikau seawa wau, ospe ko ia whiunga i pe tālunga i ko ia. Kau loto pe ki whakakatu, ke si whia mo mea maari ma tau lava le rei kātoa. Koe whenga maari ko ni ko kore to mo mea maari, mo kātaki. O lava mai lewa ki mua, ma tau whangongo angi ke kau tama una control mai ngahi e whanakoho ko ni, ma tau hopo hopo atu. Te whamanata te pēka hiri rewa ki o wau tālunga koe ni e kamata rewa e tau whakame i te Hawaii Tupou Ahome'e, pakahiri ai hoko te peke whahoko ia o Sitiveni, hoko mai ai e whahoko ia o Karstina. Pakahataha o toi tālunga maa whanau se pe ni ihu so mai nau hingoa, hoko mai e pe. Tau tuini tau whiunga kotoa pe ki toenga, hou e taha me konga hanga mai. He taimi koe ni? Mr. and Mrs. Mapapalangi, mu pas kātoa mai kia. I don't know much, but I know I love you. And that may be all I need to know. Look at these eyes, they've never seen what matters. With inspiration, look at this soul, still searching for salvation. I don't know much, but I know I love you. And that may be all I need to know. Hoko mai lewa e tātai ki e whine maari. Kore lewa ki e whine eiki. Kālo te wataha pe ngai whae. Si lava mai e tālonga mo Sitiveni. Pasipasi mai ki he tangata eiki e whine maari. Koe tā se asu Maeakafa. Te tai ki e eiki. Pasipasi mai ki e whine eiki ko ia tamasi maari. Si kālo whawhetai ki e eiki. Mahalo e tau te au sia. Aho whakau koen. Tau fuak pe lang ko ke dia. Halo. Pas ko hi pe lo meniti ko. Tia o mea mari.
Hege Faupula e Matua e Maeakafa. Mari fa ficar o céu, tá o carrinho, o Lupepau'u, ficar o bater uma bala, lá bater bebê, a mãe finei que tá, define mari ah boi, siripa salala Pakola, lá bater bebê, boi na porra desse ele, o Christian Pakola, tá befadão. A verdade é que foi falha banaco. Pakola, lava mai all the way from America, famalo atu misala, deka pepe pa moi family no toa. Famalo atu ke family, fakakato e o wau goini, o hibege si fefi ai, Sitiveni Fitikefu Karstina, patau lava koto ai pe, malo DJ, o tu igi he tukutuku mai leva haki fas, ko tu lava lele ia, lava kakato lava ikuna ki o wau goini. I will go there. Electricity man, please turn on the light, and we continue with the program. Ko whenga maari rewa koe ni, ko kore whawe mole atu peki hoi ki. Ko tau kamata rewa ni e tau whakameite. Pakahiri rewa ia ko kore ki he whahu ko ia o Sitiveni Mapapalangi, hoko mai me whahu ko ia o Karstina. Na kuia rewa ngai tālunga ni ko si kapata tuku mai. Ko tālunga ko si o mai, ko tālunga me he family whae ko ia asiripa. Pea kuia re mo tālunga me toke tā, ki koni vriami takau. Ko ia ko kore pe, ka whitoko ni aki, whau mai pehe ki turiki koni, ko hika whakahoko atu pe e tau proklama. Tā mai pehe te first DJ, ko tau taita e pe whamete waki. Paula.
Tupou Ahome'e, ako tu me fasi ko e siuri ki tapu. Koe e DJ, kai me tau fasi siuri ki tapu. Hoko toi me whakameite. Koe taf mara endo e kamata ni tau whakameite. E o kōrea ke tau hoko pai e pe. O hiko tau turi pe tai. Kalo. DJ ko tare tu pe ki tau fasi, siuri ki tapu. Tu e mai foi lango ia ko mea i he pangai e kini. Tupou Ahome'e.
Te tahoka tulewa ke taulonga ko ia a whahua Sitiveni. Pai kamata lewa he taulonga ko ni o au e poa ke taulonga tāpuni. Koi kore, koi tawhi kotoa e ofhai pōni, alu kotoa ke ongo mea mari pōni. Tuku kehe ai taulonga ko ni, tō atu e ukoloa e koe nā, tau tolu, tō atu e a tā, koe kātoa ia, pāre paanga, koe mea ofa kotoa ia, ka egi Tupou Ahome'e. Kamata taulunga hoko, tau hoko hoko tai pao ki taunga nāpuri. Koe kukore, lava mai hato ko tāme whamia Sitiveni, lava mai hato ko tāme whamia Karstina, te ai heni o Tupou maloko, haki makatunga whinau. Ko kataki o lava mai, a te te ui mai tāke ni e tānaki mai tau ware, tau whaamu ka hela i taha, marere i taha, tau māu te tau whiawhia, ko tau whuaki e tau ofa, no que mea mari ko lama na whare a honi. DJ Tama Kas, a osko e a koa taiwe, i tau kalma. te mautari pepa mo Sālote mo whaapapa atu ki he whahoko ia e tangata mari aho o whie pia whitu ke ia he me kau whiwhine o ka taki mautari anu e Pakola Mapapalangi o hi kai hoko atu ka koe toenga rewa uprokola ka lunga te wanga pao ki uinga ki atu o hi ke mo teu mai pe ahili e wai tālunga koe ni whahoko ia a Sitiveni hoko mai e tālunga whahoko ia Karstina a hoko mai e pe kai u tālunga koe ni Wai tālunga me he ta whakawhae ko ia Siripa, tālunga me he toketa ti kon mea mtakau, tālunga me he ta whakawhae ko ia Maeakafa, perikani o rea to, koe ka inga haa to o kutau te. Tālunga e whae tangata ko ia Pakola Mapapalangi, tālunga me Gloria Saulala, rest in peace, tālunga me i wawaka, pōpō ki whakau sira, wai me tālunga e whamiri Saulala, wai me tālunga e moho koe le mohotu, haki rami a marie, a tau sio ai, kai te ata aua te hoki mai. Au Paula e tata nā pōni, e white maari o mai aho. DJ, te tā mai mewa whas, te whawhawha mai aki, a ki nau tōru koe ni, a tau taika i marawa.
Te o whaturo wata. Pea mo e tulu mafua, api tupua ko mahina whekide. Ka doa ko ono, o mua whaiga mai. We ko siu e lupe. I loto sene. Pea kei tani e kakara. E ko siu e lupe o tula pea more ai se loto mua. Hale ko te nofo he wani sila o no whāku tamari mai. Tuku mua gen kaule mai. Whatapuat. Tuku Ahome'e mo eki. Katoa ki mo ono. Fisi mo anoa hamada pule. Whatapuat ke tadai pa Sitiveni. Ka pehe ka kakilotu. Ka pehe ki o whamiri o whanau ka kokore e hufama ake whatapu. Katoa ki mo ono. Ko kita oruma pamana ke whahoko. Ko whahuia o Sitiveni. Ko bila, ko ni silala mai pia mena kai. Ahoni, ko wharanga manaka. Pia me he ki loto whare. Ko ki whamiri nei takosisi. Ko o whewhine ne itanga o tanga mai. Pea pango. Ko ne mango a whanuma me tanuanga. Ka hono maari e, ko tuku rau mea kai whai. Pea neo mo nai tuku hake pe ki whanau ni e ka merika ko whanua muri. Ka nea e ki whala tawa manawa. Nei whai hana whamau whata. I roa kupa mo puke. Ko na onu maana whawhanua. Ko winga ia si lere mai. Si fine motua tomani na mo fami. Ko e ofa pe mo fie tu fada. Na ga na we tu muri. Ka ko ki fala na vai na fama fadi. Pe me e afo e te au. Ma ko maya. Tu fala lupe. Ko ia. A fama ki feu no aui. Na rama ki fare. Ko ya family boy. Na kai ke lava, ke le toi we. Ko winga pele se lava mai ke fili mo mani. Ko si ofa, no wa. Ko a mai ofa ko mo fie tu fa ta ha ko Sitiveni. Ko ma ko ofa. Na tu fu. O mo me hinda ma, ne ko kulabe. Ko na malo fo tu ai ta mama. Mari ne koloa, ne leke sile ne pas. Ki whana o wha mo kuna. Ne o wha paia I kurika ka ke ngalo na tonga. Ko lere mai o e whiawhiri. Ko fie tu whataha ne whamaha e fia. Ka me fie kau whataha. I e whimaare o wakoni. Tala monoa Sitiveni Fitikefu Karstina ka ko whamiri. Whaturoa te kuturu mawha pehe ke misa. Whatau makita pehe ke takamana. Pau mua ki whai mamare ka tau ki kuhono. Ke whai haki tau o ruma. Ko kore pe bila, whamore. Lama mai o whakahopa atu a hau ki kuku. Ke whakatato ka ke whahopa atu a tau o ruma. Malo. Sitiveni. I'm here today to fulfill my mother and Matilani's duties. Although they are not here with us, I know they are here with us in spirit. I am humbled and grateful to you and the entire family for still honoring my mom and Mapapalangi and allowing me and my brother to take their place. Sitiveni, my brother and I are here. However, we're just kids who don't have our mothers to guide us during times like this. So I apologize in advance if I've done anything to offend anyone or didn't do enough for you today. Koe whakananiwi ko tuku ki loto. Koe whalato pao o ngokumi.
Auhi aku, ai Fatafehi. Whakamonua aku, ai whiu Fatafehi. O ngoai, moi tato teo, moi mono e hongo funu. Pea koe te teki o i taurunga, koe paanga i maafe. O kufuaki ai te teki moi kuloa toa koe ni, kia te koe veni mohoa. Wishing you both the best on this new journey of Atu. Mahalo.
Ngau piti uma tuai. Ko ufa e ngā tangata ko osi o na whai. Ngau piti uma tuai. I whai e patongia. E whangapae ko eni. Ai Sitiveni mani. Karstina. Ko osi more. Ai kaunima mano. Mo i kauhere. Hange ko lau. Toe ngai ni ke whakarele ke toe. Ko ia e. O ki kai ngaro. Ai ni ngā tuko tuko. I he pohiri. Ko e mea iho. Ko e masiwa. Te ngā ke tape ai e ko wha. Te makua. Ko ia ko e kauru mai. Ai ha saurala. A taha pēo ki te umani mai ha saurala. A taha pēo ki te ano mai ki whakoe nā wika o ngai. Siripa, nā te inoa he ka whatonia o te kei ke marawa rawa. Koe whakarawa rawa ki e. Tau kia mo i te riti, nā te kei ke ka tanto tu silai, tau whaawe. Koe tōlai ne tō muawe, i koe whakaosia. Saya termantau mengamalo.
whāturo atu heni kai a tā mōko i kai ngā māria pa mōka koni ke whakahoko atu e mau i whatongi atu anu. A tēne whapāka ki me takine o ai uku whawhawhonga i te hoa koni ka te heke o mo le amari o tau tō no nuka he yaku koni. Tai ke whahoka tu ki whatongi ako tō mua whaha atu au. Ko kuingoa, ko mere nau tō waka, kam he ala mga ono. O kurahe whae, si e whae a siripa. Ko hinai o ko henia he ahi koni, siripa, take ha mea e ma, ke o silo i pēna to o se toe, whangataha ka roto whare mu boast. Ko kore a tēni ki he taini talunga, whai mo hao. Ko kora tēnge whae buki a tina. To tolo mai ki roto ki he. Ko kora tēnge whae mo hao ke tau. Kas ka hoko tau kato mianga ki pake taine. Siripa, ka kia hane aia. Ko awe ni ko e whaama whae. Mo e whaama whae tangata. Si rere mai nei Amerika, New Zealand, Tonga, te puka toa te. Ka kia hane a ma. Waki ki whaka tue ki tuanga e taluna. Ma koe Maeakafa. Ke whofona o whae ue lupe holo ai. Pete ki rea o haka o motor katoa. Malo mere. Ko na konga hoi no ua. Ka hoko a tau o ki moa mo ka ni Sālote. Ko mere mai e koro kakala. Sia ko vei mo pa i ua. Ako tāna i whanga ki ni mātua. Ka ko mau whatongi a eni. Ko tāna tātou ki e whae ki. Ko tuana ka eni ka eni mai. Oni mai. Oni mai. Tātā ki o le. Ko unu me mama. Karstina he Lotumo'oni Mapapalangi. Kaya he ma. Kaya he ua. Kaya ua. Ke whakawhanu ko o Lapaha mo whai. Ko te ke matarunga ni ko lai tō ua. Tātaki mai o maa kuia. Ai a pēa ki ka pai. Lalo. Yeah.
kalunga ia a whai tangata kua Pakola Mapapalangi e o hipe whatongia o kāri mai. Malo. Papa Fasite. Kita jadi kore pekeu ufanga hifanga tapu tapu kabayo tahide princess kata ke fai kita rumah koini kita rumah ni asal tahu fai tangata kalau kalau umur ni akal kalau orang yang maafkan kalau que me ai pegue família todo o que te ha to me bajo inado tá não festia que não tentar no fundo que não faz o mal faz todo dia o vou falar já que calo eu vou deixar na posso não ir a coisa que já me mal vai quitar uma pedaço da vai estar na casa o Purea Tupou calo a perua o ia que não que toconia que fatomia Pemoti teve quando ai loto o ante que facatado o fatomia a o fata nasceu e pede para tomar de que não lava mais pois se pede para mais uma puna lá lava mais para a fatomia o falar já family fire siripa feunga mo o fama to boni me banga to lo fe teo to ni mo
pas ko gian e Loise Sitiveni Karstina o e koa mo of. Talunga me he whaho o ia o Sitiveni Mapapalangi o mua Lotumo'oni whiunga mai pāngai tolua whi walungi au marungoa. Mahalo o pito, mahalo o pito, mahalo o pito. A hoa toi me. Kore ke Fatafehi kaui ke whanua. Ka ku whamaruaro te taramaru e whanua. Tata mo ki wahoko atu e whanania. Koko loa ko wao. Marsete me korohea. A te utalanoa kono hinga. Te pase malai aho. Nā kutupu pehe korohea, ka mo whanatu whāwhi toko tōru. E whanau ia Sitiveni, kia maho whanatu whāwhi. Nā awe a Sitiveni he loa ala tālu. Pena tupo Sitiveni hatu ariku e korohea. Kami ako do pehe korohea, kung mahimada ka tawa, na siya Sitiveni. Kung ako whawhetai ki o tua e ahon, Sitiveni o katatai ki mautoi. Eke, kung petea e ahon, kakatoso ko mawawai ni Bridal. Kami nak berlomba ini, ia rema Sitiveni dia koyan mari. Dia nak merawasi manawahela. Karena kamu lemai, mereka ni hukum sia ahor tawa kali mahuan bohongan. Tanya Lupepau'u. Kung whawhetai ki o tua, oro whahuawha e nā o whunua. O huawha e marano a punau o wawa. E kung maufuhua ngai o taurei maa a marano a punau. Ka toia Sitiveni mo hea ka hoi o alui maa kua. O wana me whamātua o hapea e te nau whi e a kō. Tapi mai mea me kala tatu e. O whaetawawha e tangata a Loise. Tai o Maeakafa e o. Koe e ko whamāloat. Whanamari e koe ni. O koe mau ki tāo. Ka koe whasera ko whiriki ai. E koe mau puimi he kawai haano. Pea koe ngahi mātara ala ko hea. Eskolong Purea, eskolong Sālote, to Ahome'e to Tuita, te mengenai mata kehe kono. O Fatafehi me mata lai, kawai haano. Mai ko kana ke ye Moimoi ngala. Kaya ko umata ko dalu hai pada Sitiveni na mo tola tahe taman ko di sede te ba ko mau whawheta o toka i mau o ofa
Fatafehi tai na tau e kuane. Ka whanai ka mani manangata koe ni. Tai nei pe kuana Sitiveni na nau katahaso ta kiua. Panai ka manawasi opo pe hawa Sitiveni ta ke. Honourable ka awa di ngai lawa ta ofe fia. Koe ki winga ni ko hawa tau ma. Ko tau ai. Tahu mabe pas nafi berbawa dua nasu penuh ya. Kau yang lebih malam tanawan. Ari'i Ahome'e taulunga koia family whaeko a Maeakafa perikani o lea tauhi me kaina mi hatau. Ari'i patahoka te peke taulunga koia Purea Sālote patau toki koe taulunga Lapaha ia taulunga family tamai a Sas Maeakafa. Ia mo e taulunga Solomone Niu Matai Valu. Rele me taulunga family whaea kao tarita whanauihi. Aike ka taini te wanga kokosia tau taulunga Matunga pia ia na iwinga o hiko e apapetai. Whenga mare o niko tuwangi ke tikoni, o e tāwhia pia kama. Pakola Latu i he whi Lupe. O loto palasi. Tua ofa e kia tu i loto tau. Pakola Latu i he toi me whanua. Kore ki rusa Pakola Latu i he takako e lotu mo e whanua. Kore Kato di Puora, a Mare, o Pakai, o Vahine, o Purea e Tamai. Kai hawa
Vai tudo da vez que o João é roubo é agora é família Sitiveni Fitikefu e aí eu estou agora trabalha em Taione e aí eu vou lá para lá Vahine Maakafa e aí eu Lapaha e Vahine Maakafa tu boleh faham bahawa mungkin oleh mai dari Tupou tak kuasa sih komitmen tu faham dia takau apa dia takau faham apa yang terjadi mau dulu baru betul mai lagi lagi kembali Loise Karstina lagi mau tolong Karstina Vahine ibu saya mau halapalang mai peo festival si mai harau mau fega mai ai ha samsau ki mau foto i loto sedelahi isa e ko howe sia fatahani vai ter mo hafia Karstina o mau fu masiva ao pito que fahani e mau fia lai mau fafadani si ho ai ahora te lave a aprende mahoko Ada Salamasina. Bagi betul bahawa bagi betul dia Maeakafa. Kamu hal kan Maeakafa beri, kamu hal kuafa siapa Maeakafa. Kamu ini masih betul paling betul. Kamu hal lain. Hey, Ahome'e Sitiveni. Obrigado pita Moimoi. Kamu maya solam, orang ini lain ikut nggak tahu Amerika ni. Lain tahu lagi, maya orang lagi, ihrom lagi kita buka lain. Oke tahu apa yang ini? Ikan Amerika ni. Mau tulis lagi, mau kau ada semua. Tapi tahu semua, tahu kamu semua. We find out in your life, family, I started with the wedding, and the family of your life. All people are found out the life. Kaya kita orang nak bertawa-tawa. Sitiveni Fitikefu. Kafa ini lagi. Maeakafa pakai orang lagi berituan. Bahawa tahu apa yang kita faham. DJ, gadoa. Isabel Pewanoa, vai hati, pamiti kewi. Home'e il giro di fare la loi Sitiveni buona e farà tama a loro come non deve per buoni ada un che per buoni che te pare per buoni tama dai lì il c'è tama facile totale o fatto Karstina, apa sih itu foran Moimoi yang Frederica, baik mungkin kita bersama, aku kita ada kemudian Moimoi, apa? Kalau kita ini bermain dengan mana? Glorious
Ke ta hoa ki ta runga hoa ta runga ia family fire Maeakafa. Ka ti whao mo te ofa ko ni wa ka me te piri ka sika ai pe. Ni family ko ia opi, o mo matua opi ko ia Sitiveni Mapapalangi. Te unga mo ofa, me ba ka tamano ni mangi au to mo pas ko to. Ni se iti mo ko i ka to mo e ko ko ni la ya ko ia me fai ko ta ma ta to la ka ko ni. A ho te pe ki ka runga ho ni fai ko ia a Maeakafa. Frederica dia dia tu. Moimoi ka Faupula ko Moimoi ni mai utama. Te hanga re ma fetongi ko I ma mai utama ke. Ko wada ka to ni mai ko ta wo fio feto to ia ki midnight ki ko. A ta lo ke ta fia ka to pe na mama ya ta. Ano kan se ni ha ke ta ko. Ko to I ko ta ani Frederica dia dia to hi. Kai ha to a ho te pe ta ko Paula. Ko e tala o whakino o suna o whaki, e ko kore ki uku whana tuai. Whadoro atu te amoe o ngā tahine e fui lupe, o e tau au Hamaafu, kato e ametisi mo e siasini, o e whakalolo e tau. Tahine ko e ki Lupepau'u, kau maa whoki e tahine ko Fatafehi Lapaha. Pea te lolo me he mo e la hi tana o whaki. Kai ata me he motua me I hato o kaini. Ke whai ha whakawhatura he whia whini. Te rea homo mea mai. Ai ngahi laini whakalemerewa. Oi api ko hato o kaini. O nao whea o pe ki he api ko rea e tohi. He goe pōni kua maari hono tala. Ai te whakawhalai e tō na tua ki tau mo I palasi ko tau aki puru. Whakawhetaki o matahiri. He mauhaka e rangi mua tau. Ko Salamatangi e lofia. Pea Latu e Salamea. Soke! Tau tue mo mamala he mui heti e whakalewere ma. Tue! Pati mai ke watahiri. Ko e ahoni. Ko e whakawhatuna o whai. Ai omo ki kaunanga, ko e mokopuna pepe sini, mokopuna pepe hou, pea te whoki ki a mahoi, kona huru aho e ki kuna whahau. Ko mahoi, kona huru o aho e ki kuna whahau, ko e te hina ia o the late heritage Fatafehi Lapaha Tuita, ai au ko e kuia, ai o ngā tahine fui lupe whakalane ahoni, o pasipasi mai ki ai. Pea te he whoki, ki e I mōtune laha ko Helen, kai mōtune I au Pepehou. Pea te he whoki ki a Lady, te Molot, Miriam Tana. Nau whakahoto atu ngā tahine, ai whiawhiado e o hi koe tangata o Maeakafa. E whakawhonga atu pe, ai loto whare o ngā whae tangata Maeakafa. Pea moe ngā whae e ka te heke a Loise. Ki mautolu e ne me e api ko tō Purangi, api ko kau, api ko siutoni, api ko maoluma. Pea te he whoki mo kāinga mo mua, e si loro I whiu hātou kai. Ke whai peha whakamiti, ke me I te ai e whaituuna. Pea o kuhua e tau o runga me hātou kai. Koe huru tua ia e mau whiwhina. Koe uru a PMC, mahino ke o ki mo mautoro e tāna e ahoni, o ku tāna ki whanu ngāhi, nau ko toa, koe uhi koe o mea mai e kua. Whamore more, koe tawhanana e ni a tamai ki, koe taimi o nau mea e ku whisi whanu mea katoa. Whisi whanu loro I whi, ke whai e teke rangi me whararangi, hewe te wanara kau te naua. Tāmai whaka. Kau kore atu, ke whamore more. Kau kore atu ke chos, ka tāki ka pau ki hene te wareata, mata, ka tāki o hake, ki o longa ki e whiwhilupe, kura ki huki, ai teki, o pepe, tahine ka Lupepau'u, e o mahoro ki
mia Helen e Vahine ko Fatafehi Lapaha. Ko e le maui ansi hoka kureva ki he whakomia. Te leo mai lewa taurunga whanau a tau kai. Ko e whawhawhonga i au e kai ngā whalungfua ngā i tōnga whare o mātua. Ai whanakui ko toa koia a Maeakafa. Ia ko kore whamore atu e noa Paula. Ia maa hoki a siams Pakola. Nā ko mau whakaongosia i tangata ko Maeakafa. Ka koe ana peia te mau whiawhia. Matani e kuna e matamai ki. Hopi e pāne o hātou kai mo pastasi mai. Ai whatongia whakarangiani e matamai ki rā whakarāmata. Hoka Purea e uaki konga e tau honoma. Ko Pepe e a mo Helen, e au iai mea e Amu, ko e mua puna whoki o kawhai ka moana e a mo Pepe Holmes, a Pepe Si, e au omai e tuao whakawhai ka moana me Amerika, mo tahine whalaimani, e whai ati e hawhapangia i e whaituona. Tāmai kō. Ko le atu ki he whakakato mai e whatongia ki he taurunga gai a hātou kai. Paula tahine whāwharangan o kukuru tua e mau whiwhia. Pea koe nā tula pe whoki o e whiwhia i haka atoanga. O kutarunga te taha me he whāmini. But only in hātou kai that we have two taurunga koe whurutua e whiwhia. E teke te langi o e whitua. Koe ai koe
Ngahi tūna whāne ni o hātou kai. Ke whai pēha e te ke langi te whaituuna. O whakakato ho maunahi whatongia. Talo nei tuai o au mai ki a hoi. Koe mau whawhetai i o matamaiki. Koe mau lame noa atu he karara noa e whaituuna. Pea tānei nei ke whai e tu whakakara e la atu o ngā whanua. Pea tūwha e tuitu he kala i he makaparo kua. He o kutoro awhe ai uhina. Pea o pāna mama ai kasi mahi o puntea pea mo kunga kapa. Lau ai ho mau taurua ke mau lau kai i he whawhola e ahoni mau lau kai i loto ana. Ko e whāmui ai ke te koe. Loise, kai māwhaka, Sitiveni, koe uhi, koe pōpāki ai kai ngā me ngā tau kai. Ho ui. Mere ane, te koe nāhi tō ngāne ni o mere ane o kuia mautoa. O kuhi ngai e maurere mai o whai whatoa. Mau tana monu atu. Ke noho ia ai malanga o ahoni, ofa, tauhi hau komenani te te hau. Koe whawhe pai ana i aga honi. Kau whimau peke u wha hoko atu, koe whaosi e ne whatongia ki kai ngā me hātou kai. Kau wea i whamalo tupo ame. Koe Moimoi eini o e whalau o whai. Tau te tolo atu pe kai ngā me hātou kai, kua ki fufu e ki whori whi. Koe whamanatu ke wana moremo. Nai whai hono kore i ke whakatau pasi ni kunguru ai hai o te tā whasi hātau kai, whahoko ai whakatau i ai ahoni. Ko rea ke a Maeakafa. Ko uhi koe a tā Maeakafa. I he whatongi a koe ne. Maeakafa. Ke lama mai pe. Whaawe ki whatongi a. I he fui lupe. Kai ata e tamaruma a hātou kai. Koe Honourable Lupepau'u, whaia e whinga ki he meite. Maeakafa, ka waka. E hui atu, whaia i hau whatongia ke tahine whawhi whalana ni a honi. Nei ho o ngahi, tōna whare whai rana, whakatonga ani o mere ani. Nemere wana ana kau te tau atu, tā mai e wha, nāno. Oe, whine mui ne whahoko e tau runga e taoni, oe o pe whine pia e whai whingau ai siasi, a manani tau whohe kai waho o whine tua me tau he ka tō ane, ia i me pei tōna, i whine
Kahoa ki taunga hoko ki a Korea Saurala. Tahine na hatoao Saurala ka Monita Saurala. Tahine ko ni Supekia. Koe taulahi ni whakaongoa hoi ta Pakola Karstina. Roto le rei peo mātua ka hoko e ka aunga koe. Tahine ni hoko atu ke ka runga ai whapiri whahe a kao Mapapalangi. Au atu e tarita Taione. Tamasi ko si Su ko ola bahaya o katoa ka ahon. Fakatulawat keo mo tamaiki fui lupe me loto palas ka ko siale o api ko mahina fikite. O kole ke u fangat ke talamalo e fonwa tamalo ka atake fakahawat aki fakameite o hoan. Ongo tamai ki mari o ahon ko ki tau olonga e whai atu me ki whine motuani ko e whakafonga o ki mokopuna o Filimone Saulala ka mokongiana ko Rolia Fish ka ane ka alunga pe ki ne aho o whakapao ai o mara ahe tau kana ane ka alo mesi tene to e tau olunga pe he hot ka me a palone e hake ane iao o ta hiai o ia kiri te a hene asiri pasi ko i whakaniko aia e whae ai le fine maria e whakahawaku hake i whakawhiria e whakakamantu a pesi kororia whiri ko i whine motua whakakauhaa ko e ana ko niwa ko e mera ia asiri pasi ki ka meka whaatu e le whae o whakaangu pēa i te taolunga o i ahoni ke hakoa se talaha o hui atu i te teke o gloria te whiri o i ki tola e wāke te greba ai ki maraka kau tatawa.
tapu ki he apio ai o tuai o tona. Pe au o kore ke whanga i te kawa patapu ko toa pēri o au whaki marmari o whare koe nini. Pe o kore ke whanga o tapu ko pēri o kore. Ke tuku pē mua i whai kawani e koe nini ke whakapoponga i ai pāmiri whae. Ko i ngā koe a honi te pono maku ngā. Ko le whakabore a kupe. Le o mai ai lea koe ai whae i whapoponga i ake ki mua i polo kalama. Pena tuku pe ki mui. Pe ko pe he. Ko i ngā koe api a taimi. Tuku ake whae whae ko whanati ki ka hau ko pia. Ka ko i hapa ho inga e ngā tau ruma pe marai whawhiawhia i ngā puku o toa pē o mea he hiri. Ka ko pehe ko nei rei ta hāpe. Ka te eki ke hau atu te mawhata i a. Ka o whia puke pēwhai ngā māre e koi ni. Ke whakawhonga i a nasi ngā whae. Ia te koe siripa. Ia te he i te whāmiri ko te kotoa e ta ahine māri o e ahonu. Ia whakarani kua mou whae. Te kono whamore tere na akuama whewhe whakawhotuma mea te au. Ka kuhoku nei ta hāpe e. Koe tu a pe au. Pe ko mea peo o nā mā. E tolo a peo whakakatua whakonia. Pe na ea ma whewhe na ea mai a ea. Whakaamu pēte ato nai. Ke ne kao mai, ke whakaamu o ta ea. Whakaamu o whakakaki. Ai ngā mea o kakai mga isia. O whalahiana ka te kimotoa. Whakamaroa pa whakawara pe ke utua. Ke ne whakape kina pe kimotoa. Ko i ngā aue ke kotoa pe. O ka whetai ake a o iake ki kaunanga pa whakapare ki koe. Koe ki taurunga koe ki koe whamore ake. Ko nāma ho mawhatomia ki a tāo. Koe ki taurunga koe ki koe taurunga ia ai sa e ka ngata koe. Ai sa mawhai ka ngata koe a stive ka takwa koe. Nā roto e ai ka parinu ai o me a mari ko i hake lava ne lea whakatako mawhatomia. Te whanga he whakakotunga mawhakamte e ta kōni mai ki o whaika apu ki na whakao mga o lolo o toke. Pepe, ko le anu DJ, ta i mai mua e whasi ai kaunanga, ko e pokopuna me o mapunga ali ko si hiki aku pe mama o aku ko mau o whaanga sione pe kere si dofu kono pokopuna ke ko mai makita o lunga. Jadi bagaimana ketawa.
popo anu ki aho pe mono malani. Ke tahine Lupepau'u, me kia hake aina ni motua. Ko e teke ki ne motua me motu. Ke ai moia ko whakamokopo. Ka ko mau fasiti i chei, ko e halamana. Ko mau me e tāma i reo mau fasiti. Mau ini mari.
kai kai tu ko ba kakau. Pe ko le mai pe te mo fa mo ko puna. Ke fa kakato. Ai fatongia tia te toetina kai he ho hoa fa ana. Ikai hane aia e maha. Taione Lupepau'u. Ko mo ki tamai ki ngā aue koe ni ko talai ha pepe. Kai pehe kia Frederica tuiniua toke moana ni matai rau. Ko ho whai te ria ana. Tupou ake na si rere ake te na totoro ake. Ke tō kuku e tahi ke ke hanga hoki. Hona i pare. Pea nea mo e kikeni koe whai katongia. Ke ko whaanga e whono. Ka koe whaanga tana pēni a ko tuihuo o Aotearoa. Mo ko puna o Pakola. Tua o whae ki anu. Sitiveni Fitikefu,
o maasi e Vahine tatafu. Pakahiri ati tahobat ki tauluma whanau a hawai malu. Pakahiri ati tahobat toi peke tauluma koia asi. Ta moe tuna talamu awai moe. Kaya bari koia tahobat ki tauluma malu. Fatulowat pamana tu menamai ke lea foroa karona ada waktu kono Honourable nama di sana mari kita lalu nak lagi faham pedalu naik dari presiden sesuai kono yang lain saya faham yang kata katanya kita bawa ke beli neo arah apa yang ako me Lotu o Moimoi Honourable si sonoma ai se mani o Lotu pe ke kau e me ko to ate e hange ka lawa a apostolo ke o wa faraha ki pe o fa hare a pe ka tu ke fai ka fa ha e fo ai ni ma ho fa fa ta o mo ko fa ma ri fi a pe na dai pa stendi ko na ko fa na o na ta la ko wa si dan tutup sekarang mari dan mengenai yang pernah menefakkan Taione dan betul betul dalam modul yang Karstina mesti beda. Pokoknya pada forma, Karstina faham ada buat yang biasa saudara. Ia ada pasti ini faham ada offer. Neo ni siapa apa? Kau yang faham forma ada Karstina tapi yang beri ya pernah ofisi dia ni kalau sis ini datang pulang awal di Faupula kita rumah kau kita tak tahu macam mana pasti ni kau tolak dah mana ke waktu yang ke awal tu bilang apa fai kau family kau ini pasti nak mesti ni faham ada offer ini kau beritahu mulu yang Lotu fai awal dia yang mau lepas mana apa kawan.
Ora o papai. Tapagi o tō mawhamafi. Tapagi fui rupe o tō tau. Tahine o Lupepau'u. Tuita. Ahome'e. Moimoi atu, kato ki pogono. Ai o mai hangu fua, whai hamari. E tu beke ui koe tō mua, he koe tō au. Te whaore nā e kia kika, o hai kika. A o tū e hoa koeni. Te whakakato e whatomia. Ko o mai maaku, e ki whanau koeni. A harai waru. O harai waru, saurara. O tore mātu o toa ia. Mau ia, kore kore kotua, ia saia, akaora. Pe ai e poni, o fia fia pe a kini, ke o mai e ne ki whanau. O whanau o puna ia. O whanau walu, ke nā whai a kiwa mo hapese, ke whameike e pō koeni. Ui ngā koe tā ine koeni, ko tina. Te koe e ke te whai hale a praoroa. Mā mai a tere e pōne ia. Ko kātou whakasi te pōne. E saui i e rai kiki koe tōrai kiki. I e kawaroa mare kima. Whakatai rawa ia ka kātou i pōne. Whakatai rawa. Kore atu. Nina. Lawa mai. O tō atu. Ai ki te koe ni. Koe tahi ni ka runga. Kai ata. E whai ai siwa mai pese a tō koe. Te mai maranga ka wata.
Ahome'e te pekita Ahome'e ta Loise se vai kolja kaise. Täysin se askelia, antaa puheta mu mata ki Ahome'e. Te muso. Askelia. Apo te muso te lava. Sitiveni
ai, vai kau sea, si e tari, kau vai whekau, si kai ngā roto o ia, sa sta vai kore paisi. E teo e nau so, a e peo mo mamata ki ai, o whawharangangi, o e pe kau whoro so, e pulai tala oa Australia, a koe uhi pe, koe lahi o kau mau ki o mo mai, a koe uhinga pe si kore, o mātaka, a whai pe kau mau koe. Ka hoka te pe e tau talunga, e ka hama Paula pe a Francis. Paula mo Francis, ka taki no. Ka hoka kei pakahiria, hoka te taulunga Sālote mahi. O e taulunga Sālote mahi. Pakahiria, o e taulunga a wawa. E Vahine whaiwhikau, ia mi matoto. Pakahiria, ko tau hoka tō reo e taulunga e tōru. O ni lava rei tau pukame pōni. Francis, i reo. Kole pekeu hupanga te katabu ko o se no apake atu i moani. Kata mua moe i whinu toani te kai peha ki whakawhiwhia nou ko ilo pe ko maa loloa e o. Ka ko kole peke tupe ke whai ki katongia ko ni. Katongia nou pe mo matio. O Fatafehi atu eni ki e ngata i palestinensia sto kai kolo e kalaisi. Pehe Fatafehi ki e Lupepau'u Lotu palasi ka maa hapau iki. Wate Fatafehi ke ki he Ahome'e o e aho. Ko o whafotunga atu, koe ma whafotunga atu, he whiawhini. Koe uhiki ki maua, koe tuunga whare, kuma tupu ai. Koe uhi uki kai ke lawa mai, ngā o mātua. Kako ki maua pēni, kuma lele mai ki whai ki wha. Ki whai e whakapokonga, mau ki whamiri masiwa. Whai e māwhanga, i wen, kau mātina. Koe mana merie, ke whala, nei lala. O nā mua i i maua. Whata, o ki maua. Si e i mi, Kako ilo, me mahu inga pe tau pe mata ki mahu inga koe ni ke te maua. Kāna, he siri. Koe mahu lele mai he whiawhini, koe opalahi atu, he o mātu a loa, kai pūli, ki maua, i he o lotu whare loa. Ko kole pe ke tupe mo ki whanau e mau ki whawhiwhia e whiawhini DJ, ki whoi pas no pe, ka hiri a, ka tōk lere atu e uhiki koe ni, nei se kawe lai e, o whaake te mau ki whamla, ki koe ni pe veni motina, hoka take, whanokana aunga, i ka paini, ma ko ome po pa ofala me o mātua ki mauton, ki moua, kai o mai mātua ma join family, tu au wha malo.
Paula e Moimoi, Purea e Frederica, Paula e Sitiveni, Fahua e Maeakafa, Tuita mai o fitu mata, e fai o tapata na ko. Paula e ofa mai o ko. Ata bikina de pe teu e flora a ko ko ni. E ta hoka na te ta la ho, a mo ia Sālote Vahine. Sālote Vahine. Ai ni mani lai e pa. Whātapu o tō makumasi, ai au kuni awhio I ho tau loto ngā. Whātapu Palestini, moha Ahome'e. Ko inga e whakautua neli ke tangata e whia nei whai mātua o e mea mawini. Ko e kulere mai o whawhawhu a e tia I Sālote mai, ma toenga whanali. O mai e ngā pōpōtara manu, mo na ofa lahi mai Sitiveni Karstina Mapapalangi e Vahine Paula. Tupou ke ufai e whakawhewhia ke katoa mani. Ka kōkore atu ke ongo mea mali ke na lava mai o mauatu e mauki ngā whakua. Te ta hoka tai pe tau tolu ia, ni onga tonga tapu, e ua, haapai, ongo ni ua, lau maa muri mo no masani, ata wau ke lolo hae walu oua, ko e huni e lolo. Ko ia hai e whahoka te takotaha ko ni whaiwhekau ki amta I madoto, ai taurunga ko ia, o fia, ai kainga me lolo hae walu, mawa. Pavitai e ki, draw ka tohi fwai. Draw ka raka nui. Draw mua o ta maiki, ka ki whakape iki, e hauka koia. Ate mua whawa, e whiwhirupe, ani mo Lupepau'u, te kia, Ona te hina, whakatai te eki, eki, Fatafehi, Lapa, Papeheki Tupou Ahome'e, Vahine, Tanai Palestini, Faupula mole te o ange kupuna mo o gurua o mai pe te whapuna me roa o turi mai ke ti mari ko ni e Steve o ofa mai o fata mai ni roa ka o whakau o whakau Sitiveni o matalano whamaya honest Aftai ke na lotu mai pe na sio mai pe ha hon ko ka ta ka pe ki nga wa ke ga se ni fe u mai ko se ni pe me ta e Steven la mai pe mo o hui ko me te fai ta na yo ho rere mai ki DJ o ta na fa se o ko ki ma de DJ mo da ta mai pe a fai na fa e o fa me te minute ta
He whawhetai ke he kamera mōta. Lama. Pakola Mapapalangi, Pakola Mapapalangi, Tuhan nak miss out afia pun. Kapau na tege tu olunga o ki tau olunga he manafa e po ko. Toi be ua. Ilava mai mo. Ta faholo ilo pe faholo be. Ki me ang fafalangi langi. Ai ko ko le atu. I ta olunga tau hoka ki ai. Fanga tu fafi ne ko ia tanga ta pari. Ta be he ki fanga to ko ua o mu tai mi en. DJ ki ta me pe fas. O tu yo na o fanga ta me pe. Tau laka maka sonia, soko, sekona, pula, mapapalangi ko to ape, Faupula ko to ape, tau aluga to ape, tau kapatahta, Loise Ari'i, toi pe uhat on, o lama mai ko tau. Halo, yep.
Kare dai ke mo fana te kata ki o asman faya ke mo ani. Kata pe mo ke o hawa ke. Tolo watu. Fui Lupepau'u. Aga Palestina ka Paula e. Ka tu pe mo ke o hawa ke. Kau kiko Sālote Mapapalangi fina. Kata. Lai tu fine lai ata basi man. Penyo lai. Ai Fatafehi Ahome'e. Sitiveni Karstina. Sitiveni Fitikefu Fatonia. Koi ki kuku pen Sitiveni Fitikefu. Le aloha. Sonia ka mame peta ka masing. Keke hame ma tina faraha aki mau ofa ka te koe. Malo o si tali lelei. Hitunga ane masiva koe ni. Ngayo hange. Mau Ahome'e. Hitunga ane koe. Kau mone lau. Koe masiva age whao. E kita masiva. Ake hao. Pea mau kau he lau. Au he kau he aho. Koe kita tina. Ape mi masite. Whakatofa awhina Sitiveni. Te kamata ki ai. Amo whatonia. Aponi hohonga tina. Kasi tono no isi sumane koe ni tina. Whamole ia ki mato. Tāwi ia ki pea Sitiveni. Hohonga ki pebotania Sitiveni. Kia te koe. Whamalo atu. Ki te hitete ki taunga. Ki tō wafi. Maro. Saudia, Milani, Paula, Sekona, Ofa, Rico, Fia Lafare. Tako tui pe ko filitono a Sitiveni Mapapalangi. Ya koe ko ha more ma Sitiveni, ko more pe ma Vahine. Te ria na ke fie more ma Sitiveni. Ka tau whakawhetai ke eki. Ange koe lau e Mapapalangi. Te tau wa kotoa pe ki he lerei kotoa pe. Ka ko pau pe ki ano whakaos. Ko ia ai ko tau hoko atu koe ni. Tau hoko atu ki tālunga tāpuni. Ka ko tu e whakaosi e ngai whakame ite ko ia. Ko e fia he pōni. Pea ko e fia he pōni. Ongo mea whakaranganga. E whakafonga i ka atoa ia. E tālunga. A Karstina. Whaamini. Ako mo koe rongo o tu e whahoko e tia. Sene sing stasa o rao. E he ke whahoko ia. A Karstina. Ko me tau ngā Lotumo'oni ko kore. Ko koe kotoa pe waha mo ofa mo tokoni. Alo kotoa pe ia. E te tere si rai pe. Alo kotoa ia. Ka waia. Ka koe langa i whae whoko. Wheka mare koe ni. Ko koe nga sing stasa o rao whaharata te whae Paula. Tapu o toa tauma. E whai kei whanua. Whatoro atu. Ke whuwhi rupe. Katoa ki Kore o te whanga tāra kata o e roto mai whanua. Ka whakako atu a tāra ngā whaasiri. Hari whaihati, o whaasai. Ka e te tāhine,
Wā kiri mātua ai te o tautahi. Kai ngālo i Maeakafa, a tala Papai.Oi lau e lofu ia. Ni o mo mea i tawa e ki. Ka koe kakana, o mau whātanga. O mawa nai, a whāmiri, kai kautu, ke tū, o whai atu e te pōpoi. Tere mai ni toka ni mo, ko whawai, a ki motu i whae ni tupu ai. Kau anak mari atau mau bayar bodoh. Oma tua Karstina, oma tua. Karena mari Sitiveni waktu pagi. Apa nopo tadi mau furu. Kakak ke, das ke, kerja di dalam kantor. Hari di kantor korporasi. More oma tua tahu di kantor oma ni apa? Berapa? Padahal ke, das ke, nak boleh jadi oma ini. Kemana? Come a vedere mai le figli, poco per causa del tabu, per tacchi anche come le moto da kai pasini. Tola he come Faupula, he per tabu, yemo marke, menai to gege. Popo, e tauma, betane, tauma fausi, de fahu. Ke ka fa da ba be, Moimoi. Sitiveni. Ke tek tauma, kai ke fa ro, ke pa ka man. Oleh beri kalma, Rama. Loise Karstina, Pakola
Whawhitai ki ko tawa umai ki taonga tāpuni. Whamaro ai Karstina. Pakola Mapapalangi. Whakato whamei te whausi. Kātoanga. Koe o tua tau mea ne hihuna. Oa mai ki he whiawhini. Ki mua pata hoko atu e peke ta rea whakamaro. Ka hoko ia ka ki toa tau moe peau. E taha ia whamiri a koe kui a Karstina. Nia ngoe whakapaia i tonga eki. Ka moe oto nuri. Kau kei ngāma. I pare pare. E whai tupu hake ai. Te hamapa hui atu ni ofa koe. Uhi ki mumea peke ai. E tau fia kotoa. Hawhitai ki eiki. Whamaro ko me ofa kotoa pe. Ko whai mai he hongo whāmilia. A tau pe whāmilia Karstina, whāmilia Sitiveni. O tau tau fia. Ka me fia lai taha pe. He hongo mātua koe ni. Tau i hene aho ni. Me ta hoko atu ni ki tau rea whakamaro. E te ko hoko atu e pe. E takitoa, tamu e pia. Whātulo wat. Pea tukumua ki Latu ai whatongiani. Mo e tau lea whakamalo e whiawhini. Whakatapu ki he tau lama o i kilua. O kuhufanga ki ai a haa tangata. O kune tokai maananga me i taimi ki tāniti. Ko e vuni walu o kili o i he ope. Pea koe kase laite o universi mo hono ngahi pe maa meni te. He kune siu mafua uta i ho tau hao ngā ka koe lau maari e maoni oni. Tapu ki he kere Tupou, u tau lo nuku ai i apini. Pea whakapapa ki hono kakai mo hono tuku whakaholo i whanua u tau whakapaia ai. Whatapu atu ki a eiki Lupepau'u Ari'i o e hau. Pea pehe ki a eiki Fatafehi o Lapaha. Ko e fui lupe o loto palasi. Ka koe ongo whakaafe, whakalangi o e kātoa ngani. Whatapu atu eiki Tupou Ahome'e mo e ngahi kakala i loa o tonga. Whatapu heni ki a Honourable toke tā William Latu. Ko e eiki minista o e kalauni. Pehe ki ono hoa. Whatapu atu whoki kātoa ki Powono. Makataliuku. Wahai Fefeka. Kātoa ki whetu pongi muha atau i whanua. Whatapu make heni ki a Sitiveni, pia mo Loise, o tūngai, e tau whakatahataha i apini. Petu mua ke uwaka atu e ngahi whakatapu kakato e whanua mo e Lotu, kua mua ki, ka umi mua mawhisi muha mua, ai whainga maarieni, ke uwapa tupe i tō mua, o whai atu e ki whakamalo oni. Ka ki mua ke whakahoha wha more. Tupe mua i ata ke whakatau atu hoku waka. Te lia hawhiwhili me he matanga ki he uhinga o e whakahoha i he pangaini. Mo e ku pīkinga ki he kātoanga o e aho mahuingani. Ko ki whine motua ku tūnga i e tau whakatahataha mai au ni. A Loise Karstina Maeakafa tau mo e pia o Pakola. Ko ku ki fu hei lala me he hala manga ono mo e maka hoko walu. Ka koe huri o pauria si tau whaahau o tau mo e piau me he vai mahanga mo e maka ko whereu ngā. We, whewhe api ko matau tuliki me sia ko veiongo mo e api ko palataisi he hala tau whaahau mo e Laione o kolofo. Koe aha whakakoloa eni. President, i koloa na ke tuhe au nipa tau whakawhitai pe mo whakamalo. O kusi e lea ke whai atua ke whakamalo whafungai atu e whamili o Loise. Kai tupe mua ke uhufanga i koloa whungani mo e maungonga na tau toki whakamantua a ene hifo pekia koe uhiko ki tau wā. Whakawhitai. O kua whafungai atu e whakamalo lo to honga moni ki heongo whakalangilangi. Eiki Lupepau'u Ari'i o e hau pea pehe ki a Fatafehi o Lapaha. I homo tari a ki whakatangi tuani. Pea mo homo tuku taimi
kamu whakalangi a ki katoa ngani. Whamalo atu ki he tangata iki Palestini, whaiwhikau saia tatafu, peheki a whaiwhikau o Tuiva Mapapalangi, mono kau tokoni, i he whakahoko e whatongia mamafa e ahoni, ko e tau whakamoni ko toa ki he fuakawa e kovina anite, a ongo ki mātuani, a Sitiveni mo Loise. Whamalo atu ki he whaiwhikau Briami mo Kalaine Mapapalangi, i he ohi mo e tau hi whanau, pia to ai a loto Sitiveni ke whiri e kuki fu hei lala, a Loise. Ko hono o whaanga mo e kaunga whanonga i he toenga o e mo ui. Whamalo atu ki he ongo ulumotua mo e whahu e ongo whamiri, i he ofa mo e ngā ue whepōpō aki, mo e ngahi whetokoni aki, o lava ke tau mātā, ai whakawhofa o kātoanga mo e aho e ongo ki mātuani. Whamalo atu Sitiveni mo Loise Mapapalangi, i he kātoanga mo e aho whakawhofa ko tā whamoni ki ai, pia ki hoko atu homo whanonga mo e iki, o hange pē ko e akonaki ai Palestini, ko e langa i he whaunga o e mo ui fo'ou, pe ko e whanau i fo'ou. Pakatau ka māwae, pe tū ki tau mo e ne whaola ko ia me he funga kolosi, ko lava. Sitiveni mo loi, ko maulava atu, ka koe kamata anga ia o toenga homo whanonga, ko mo whanonga pe mo e kolosi o tau whaka mo ui, mo e whakafo'ou o e mo ui me he ako naki o e ahoni. Tawangi mo Sihova, ke tau malingi mai ne ngahi tāpua ki, pia tau whetuku mai ne kelesi ke whakapulupulu a ki moua, i he hala whanau fo'ou ko mo whiri ke mo wholaua i he mo uini. O ko o whalahi atu kia tiki mo tolo ni kotoa, pia ki he kau wholau mei muri, pia mo i tapa ke he whonuani, whatawangi ki he iki lau maria maanioni, ke ne whakafokilele ki mo tolo, pe katau katoa e whiloaki, pe tau whiloaki pe i he mo ui mo e whia hi e iki. Hei kai te utatau atu, te ulepa heke pe he, te lia ha whatongia o whamohe mei ulu. Malo. Hau te pas kotoa mai, kataki toa tau moi pau, kone whawhonga i loa pe o ngotunga whare, me whamalo ia kātoa ngā koini. Te ki ke o angerewa ki tangatangi Palestini, ki ne whahako e tau lotu o i keresi, ko whamalo atu. O ngā whawhalangilangi aho, tangatangi Palestini, pe he ke Egg Minister, pa whawhikau sea, a whalonga tonga. O ngā whahu, o ngā whamiri, e kai ngā ofan kotoa pe. Malo e tau whinga akere he ahon, e lava le rei, ai programe ahon. Ka mori angi au, ka panea hare ane mahe hei, ko hufanga pe he tata ki le lepa, e lotu e rei a tisuka laisi. E whenga maari e goni, te whakawhi be whaiwhikau sea ko iau Australia, ke ne mea mai, whahoko atu, ai kātoa homu ofa ko toa, ko tau hanga oange, ka Sitiveni, ka mo Karstina. Pakahiri ia, toki mea mai dana Palestini, whahaloto, mo kerese pe tau whio he poni. Pawhetai lai ke iki, pe koukore ke hūwhanga tumu i he tala whakatapu ka kato o i whanua pe mo e lotu, ka whai hawhia tala ngofua, ko i Lotumo'oni, ko whakahoko mai. Ko e katoa o e ofa ko whaki, e he ongo whamiri, pe pehe ki e siasi, pe mo e maheni ko toa pe. Ko e uhi, ko e ongo mātu amari o e ahoni. O whiunga ho mou ofa ke langa o e whamiri fo o e ahoni,
Pea moe whiunga whakakatoa moe paanga e valumano ma valunge au fitungo fulu. Te toi whakahoko atu, whiunga moe paanga e valumano ma valunge au fitungo fulu. Tau toi pasipasi mai kamata anga lelei o ki whaamiri koe ni. Whainga maari koe ni, te tau tuku lewe ke tangata i presite ni, kene whamau popo. Tai lai ki o tua, pia kou kore whamoremore peka, Fatafehi ne awhio, mo ne whakamalumalu tale kamata e tau katoanga i hao koe ni. Kou tui ko uinga lai pea e tau no foi, fia ki katoangani, e kai ngalo i a tau tolu, ange peko tau tala niu. Koe makatu ngā ia pau tau pau ia, ene iho tau loto-lotonga. Pea o tui o fia au pito ai ki whamiri fo'ou, e tau whakahaha, e tau fia i a koe ni. Kaike, e whakapapalahi pe me whakatapu atu ki he hou eiti, pea kou kore pe ke hufanga i pe ngai tala whakatapu. Aia tōtou o hake i he tau whioi. Kau whaipeha ki lawe nou pe, ia os pea whakakato ai pe, ai whakaamkoia i he hua koe ni. Kou tui ko tau whakamā opo o stoto atu. Neong e whakaamkoe ke o tō ki lawe nou ki ai. Hanko e rea nai whai, nai toki o si. Whakakato e taktoa, mea whawhiwhia mōni ko mōni mai. A taktoa tau moe pe au. Ki he whakamā mea au totonu ke whakamā au pōpua ki tau whioi. Pako whanongo koe ki he rea koe a tau si. Taku sai he ne mau le rei pe. Aho tau tala ane nai. Pe au tau whawhitai lahi ki he ki. O whamalo la hea katoa, pe ko tui upehe pe tau manatu lere, ki he tau whakoloa koe e a koe ni, pe tau mātuku a kia. Pau sio koe ke fie he pōni, kau manatu ki apostolo. Kai ke ulawe ki ai, kau pehe pe, ofa pe he kai ngalo, ai whekau mahu inga e ahoni. Ka kualpe ai polokalama mo whanongo koe ke ngai lea mo whakamanatu hake tau whio i whalo tu ko whawheta i lahi ki o tua. Mahino pe na kau pe tau whalelo tu ua si iha tek tau tolu pe ai matai koloa ko ia. Ka ko ulawe koe ki he rea koe apostolo ia wakte sao naika. Hange pe koe vesi nai o hake pe nai. Kau pehe apostolo, fia mauai pe, hangoi poni, kai ko poni pe, kako tala mai, fia mauai pe aua ngata ai, kau ta mai, lotu tai tuku. Koe mahino ia koe tau fia te fito, he makatunga. O kai koe ospe foi fia os, kau ta mai, lotu tai tuku, koe mahino ia. Koe fia o tau mau, koe whauma e makatunga. Aina tau tānoa ki ai. Pea pehe ku talamonua atu ka moua ke ki wharewhohu koni ko wholanga i he aho koe ni. Te tau mātuku i ahoni, ka koutui a ia teki moua. He kamata whohu e whamiri. Ai mea koni ku tau hingo ki ai i he ahoni. Fia mau ai pe, lotu tai tuku, whawhetai he mea kotoa pe. He koe tu nia ai o tua. Nā kulawe aneu, ko ki wai hala whohu e nai.
ko mo toko ua moanga moa he whanonga he vaiala e a ngahi mea fo e hoko ko ha mea hoko mai ui ngā pe mai fo i esi fie fia pe ko ha mea to hoko mai lotu ko mahino ia ko tonu e langa e te fito e makatunga e a pe ai mea ko toa pe fo mai ai pe a ko e keresla ko mo whanonga ko ia whai tala manu atu ki a te moua mo vai hala fo a manaki ke mo whanonga ai ko tui kai ke ngalo i a te moua i a te mautol ki moua i e tau mātuku atu ko e ni kai ke whawhitai lahi ki e ki ko whaosi te uwhake atu ai pe ki a te moua ai ofa kua whai e ngai kupu whekau aki i e pō ko e ni angoia ku mo o whanongo ki ai ne whakahoko mai tawangi o tua ke ne tāpu tina ki mo whaftai la ki e kilo ko tui ko tau hipa ngāko hata hape oma ke tai la ki e kilo o whalahi at moala loa pe ki ai whaftai ki e ki malo a bit tau pas whaftai ki e ki whakamalo atu e mea kotoa pe fia mo merino mo e keres ai e ki tala monu atu ke hoko pehe atu hoko atu ai pe ke o tau ngai whamiri ai fia koni kue ai poni ukai ko fia o hien pe ai hifeitu kotoa pe o tau iai he koe fo i fua o tau marima fumau inga o pito pito fua lau mari e maano ni koe ofa, koe fia, lua atu ia. Kone, ia te kaore makatu unga, koe matai kolo ai au ia te tatu. Whamore mori, nā whawhai pia toi lolo ange kurea, i e polo kalama, ka kou talamunu me amnaki le rei, talamunu tu atu ke hoi ki, whamore mori. Tange o tua ke ntapu kina, ki moua i hoko atu e whanonga. E o tua mafi, ua au ki ngataanga, ai whioi, na tau whakakato, i e ahoko ini. Kai ke mau toe tā laa, ho whakamalumalu, pea moho a whio mai, o ilo i ki mau tolu kotoa pe, mo fia aku mau whai. Pea aku mau whatawange, na hoi mufua mai, ai a Fiona ki e fia. Ngai kupu whekau ako toa pe. He sias, he whamiri, he mahene, hou e ki he nau, mea fuoloa i he poni, koe whakahai pe. Koe kakai ki mau tolu, anau tolu. He whakatūtū ai a Fiona. Pea mau fia. Ko hiko na loto re rei, mau lalo, hange pe ko mau wholofola i he. Whanonga ko mau whai, i ngahi aho koe. Whawhetai lahi atu ho a fia. Lau maari maani oni, tauhi ai pe ki mau tolu ko toa pe. Pea wana ngalo, ai a Fiona pe moho wholofola. Si sukalais, ke ona mau tukunoa, ka mau whakalau loto ki ai, ke tupu re kina ai pe i a tek mau tolu. Ai le rei ai a Fiona. Pe ko whea hapotu ku mau i ai. Mau tui, ko tutu nia ai a Fiona. Ko monu i anga pe mau ki whonu ani. Ko iai hakakai. Nau whakapapau ai a Fiona i a teki nau tolu. Pe nau mau kakato. Whekau ai a Fiona. Moe uhinga. Nā ke hake ai ki mau tolu. Iho mau ki whonu ani. Whawhetai lahe ati o a Fiona. Wāri tā kotoa pe ki mau tolu. Pea whakatapui kakato. Whatutuk. Me atu e hou e ki. Pea pehe ki a teki mau tolu kotoa pe. Whakamalu he whewhanonga aki. Mau ha malolo le rei. I he pot kotoa pe o mau i ai.
whamalumalu, loto whare. Tu ke mau ha malo lo le rei, o me hai lai moa keres, moa mou le rei, ke hoko hoko atu ai pe mau turi turi, ke whai ai whekau ai awhiona. Lotu ia moi hu, whai koto ai ni ho hua whaasi sukaraisi, ko mau whakamou. E men pe koe keresi ai ko si sukaraisi, o whalahi ai tua koe tamai, mo wheo hio lamari e maoni oni. Ia te mautoro ko toa pe wane o nairi, ka whai koe tāngata. Amen. Oh
Aka mula.
everybody. Once again, thank everybody for tonight. Please drive safely on your way home. Okay, thank you for the food, everybody. Ladies and gentlemen, give your hands a big clap. Welcoming DJ Baba! Welcome back to the DJ world. No one like you, David. One more. One more,